Ka jeuet keu kafé. Itu rugi. Itu rugi. Nyoe meunurot tafsir seubahagian sahabat. Le sahabat-sahabat Nabi nyang meutafsirkan makna khasirun lam ayat bunoe adalah kafé. Kafir. Antara laén Umar bin Khattab, Saidina Umar. Kiban kheun Saidina Umar, "Man taraka salatan wahidah hatta yakhruja waqtuha, fahuwa kafirun murtaddun." Ureuëng nyang itinggai seumayang sampai abéh watée, ka abéh watée hana ipeubuet seumayang deungon sengaja, fahuwa kafirun murtaddun, ureuëng nyan kafé murtad. Nyoe kheun Saidina Umar. Pakri beurani Saidina Umar geupeugah lagée nyoe? Karena gobnyan meurujuk keupada ayat bunoe, "Faulaika humul khasirun." Ureuëng nyang hana seumayang rugi. Apa yang dimaksudkan dengan rugi? Meunurot kheun Saidina Umar, nyang geumaksudkan dengan rugi oleh Allah jeuet keu kafé murtad. Berarti hana lé Islam dah. Tiga seumayang taba lam watée ka kafé. Nyoe sidroe sahabat nyang cukup terkenal, mandum tanyoe tateupeue gobnyan, Umar bin Khattab, khalifah Rasulullah nyang keudua setelah Saidina Abu Bakar. Nyan lam buleuen puasa hana tabri takheun. Al-Khalifatu Tsaniyatu Amirul Mukminin Sayyiduna Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anh. Ka teuka sabe. Nyoe keuh nyoe awaknyan. Nyang peugah ureuëng hana seumayang kafé murtad. Kemudian na lom sahabat laén nyang nan gobnyan Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nyoe sahabat cukup masyhur. Nyoe sahabat cukup masyhur oleh ulama-ulama, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Maliki, dan ulama-ulama dalam mazhab peuet, dan ulama-ulama laén nyang di luar mazhab peuet, cukup le geupeuputôh huköm deungon hadis-hadis Ibnu Abbas. Berarti menunjukkan Ibnu Abbas nyoe sidroe sahabat nyang luar biasa. Ibnu Abbas ureuëng nyang sangat malém. Watée umu 15 thon cit ka malém raya Ibnu Abbas. 15 thon barô umu gobnyan. Luar biasa malém. Kiban kheun Ibnu Abbas teuntang ureuëng tinggai seumayang. Ibnu Abbas geukheun lé gobnyan, "Man taraka shalah faqad kafara." Ureuëng nyang tinggai seumayang keubiet-keubiet jeuet keu kafé. Makna faqad kafara, keubiet-keubiet cit kafé laju deungon hana seumayang. Nyoe kheun Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nyan ureuëng ahli tafsir. Pakri beurani Ibnu Abbas geukheun lagée nyan? Karena geutafsir makna khasirun lam ayat bunoe kafé. Nyoe meunurot Ibnu Abbas jeuet keu kafé. Kemudian Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud. Ya, Ibnu Mas'ud. Lagée nyan cit Ibnu Mas'ud. Jabir bin Abdullah. Nyan sahabat Nabi cit. Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah. Kiban kheun Jabir, nyan sahabat Nabi cit. "Man lam yusalli fahuwa kafir." Orang yang tidak sembahyang itu kafir. Nyoe sahabat yang mengatakan orang tidak sembahyang itu adalah kafir. Ya. Kemudian banyak lagi sahabat-sahabat Nabi yang mengatakan kafir orang tidak sembahyang. Ibnu Mas'ud, Abdurrahman bin Auf, Muaz bin Jabal, Abu Hurairah, Abu Darda. Nyan sahabat-sahabat nyang meunurot peundapat ureuëng nyan, ureuëng hana seumayang kafé. Keumudian dari kalangan ulama-ulama nyang kon sahabat, banyak juga ulama-ulama yang mengatakan orang tidak sembahyang itu kafir. Antara lain Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali. Sering tadeungoe nama Hambali, Imam Hambali. Imam Hambali pun juga demikian. Ureuëng hana seumayang kafé. Ishaq bin Rawahih, Rahawih. Ishaq bin Rahawih. Nyoe seorang ulama besar di masa sahabat. Beliau tidak bertemu dengan Rasulullah sehingga hana jeuet keu sahabat. Tapi beliau hidup bersama sahabat-sahabat Rasulullah. Maka beliau itu dikheun ureuëng salaf, ulama salaf. Jadi, Ishaq bin Rahawih, beliau adalah salah seorang ulama besar yang mengatakan orang tidak sembahyang itu kafir. Abdullah bin Mubarak, Nakha'i, Hakim, Ibnu Uyainah, Ayyub As-Sakhtiyani, Abu Daud At-Tayalisi, Abu Bakar bin Abi Syaibah, Zuhair Ibnu Harb, Ibnu Habib, dan banyak lagi ulama-ulama yang mengatakan orang tidak sembahyang itu kafir. Makanya, dalam kitab-kitab fikih, dalam kitab fikih, na meuteumeung peuneugah lam kitab. Na lam kitab ubit, na lam kitab rayeuk. Keu ureuëng hana seumayang han geubi jok jakeuet. Karena nyan kafé. Jok jakeuet keu kafé. Han geubi jok jakeuet. Maka ureuëng hana seumayang han jeuet teurimong jakeuet. Toh nyang ka teurimong payah pulang. Hana sah pajoh. Kecuali bertobat kepada Allah. Menurut ulama-ulama nyoe. Salah seorang ulama besar yang mengatakan demikian adalah Imam Nawawi. Imam Nawawi. Nyoe ulama besar, salah sidroe ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Imam Nawawi dalam kitab Majmu'-nya, kitab Majmu' nyoe 13 boh jilid. Óh tatuton ék nan manyang. Nyang geukheun lé Imam Nawawi dalam kitab Majmu', keu ureuëng hana seumayang tidak sah menerima zakat. Soe nyang ka cok jakeuet hana seumayang, meunyoe hana tobat, payah kembalikan zakat itu. Nyan pajoh hak gob. Hana hak dia mendapatkan zakat. Berarti ulama nyoe, ikut nyang berarti geumumat bak pendapat nyang mengatakan ureuëng seumayang, ureuëng hana seumayang kafé. Alhamdulillah, pat nyoe mangat até tanyoe bacut, hana ijma ulama ateueh kafé ureuëng hana seumayang. Nyoe keunoe na di rui até bacut. Tapi hana peue that taharap keu nyoe. Banyak ijtihad. Meunyoe teukeudi teungoh bak Allah Taala beutôi haba awak nyoe, ho meujak tanyoe? Tajan Abu Lahab lam neuraka. Ya. Meunyoe teukeudi teungoh Allah teugeutidang di akhirat, beutôi pendapat ulama dan sahabat-sahabat Nabi yang mengatakan ureuëng hana seumayang kafé, berarti hana mendapat syurga selama-lamanya. Dia kekal selama-lama dalam neraka, sebab dia bukan seorang muslim, tapi seorang, walau dia puasa, walau dia berhaji, walau dia berzakat. Puasa, zakat, haji tidak menolongnya daripada kafir. Tidak bisa menolongnya. Ma alhamdulillah, Imam Syafi'i ikutan tanyoe. Igobnyan na cit lam kalam Imam Syafi'i, geupeugah Imam Syafi'i, ureuëng hana seumayang kafé cit, kheun Imam Syafi'i. Tapi kafé jih deungon dua syarat. Pertama, hana diakui wajéb seumayang limong. Nyoe lagée awak keujadian ilée, awak Laduni nyang digeureudok i kantô camat uroe jih, na teuingat uroe nyan? Nyan kafé. Sabab awak Laduni kon limong boh watée teuma wajéb, cuma lhée watée. Kafé. Ureuëng ingkar wajéb seumayang limong. Maka watée trok keudeh u Polres, watée lheueh ka duek berhadap-hadapan ngon awaknyan, ulama-ulama Aceh Barat, Nagan Raya, meuduek ngon awaknyan, dudoe awaknyan menyerah, mengakui. Maka mereka itu di bawah bimbingan Pemda disyahadatkan kembali di Masjid Agung. Supaya masuk Islam, peutamong Islam kembali di Masjid Agung. Karena menurut Imam Syafi'i, salah saboh syarat untuk jeuet keu kafé ureuëng hana seumayang limong adalah dia tidak mengakui wajib seumayang atasnya. Nah. Yang kedua, ya, yang kedua. Iji dianggap jeuet hana seumayang. Dianggap boleh-boleh saja tidak sembah. Ya. Meunyoe kana lam pikiran tanyoe hana masalah, hana seumayang, kafé keu Imam Syafi'i. Kafé. Berarti Imam Syafi'i juga mendukung pendapat ulama-ulama dan sahabat-sahabat yang mengatakan kafir orang hana seumayang, cuman di Imam Syafi'i geutarék garéh. Kafé nyoe bila terjadi salah saboh dua syarat. Pertama, hana diakui wajéb seumayang. Yang kedua, dianggap ngon até jeuet hana seumayang. Nyoe kafé. Tapi meunyoe hana diingkari wajéb seumayang dan hana dianggap lam até jih seumayang nyoe jeuet tinggai, walaupun tan jipeubuet, meunurot Imam Syafi'i hana kafé. Mapeue cit ureuëng nyan wajéb bunoh. Orang itu wajib dibunuh, halal darah, wajib dibunuh. Halal darah. Cuma nyang poh nyan, kon tanyoe nyang poh. Poh nyoe, poh ureuëng hana seumayang, bunoh ureuëng hana seumayang, nyoe keuwajiban peumeurintah. Tanyoe hanjeuet poh. Bèk duek di mumpok wan ban cok barang tak aju bak jalan. Hanjeuet. Nyan halal darah kon untuk tanyoe, untuk peumeurintah. Halal darah. Geuyue poh. Koh takue. Meunyoe lam kitab geukheun pancong. Darbul unuq bisayf. Jadi, nyan ban. Jadi penggal lehernya itu dengan pedang. Meunyoe di Arab jalan. Di Arab, karena nyan nanggroe Islam. Nyan di Arab nyan, meunyoe kana ureuëng Islam, ureuëng hana seumayang teuh, ka lheueh geupeusadar lé peumeurintah, geujok naseuhat satu kali, dua kali, hana beurubah, tiga kali meuteumé lom. Nyan laju imé u masjid qisas. Ho imé? Masjid qisas nyan, jih na masjid na saboh. Makna masjid qisas, masjid teumpat koh takue ureuëng. Kon lam meuseujid geukoh takue. Ikeue meuseujid, bak binéh jalan raya. Ha, ikeue meuseujid. Nyan ikeue meuseujid, teubuka lagée rumoh peukan nyan, nyan meunyoe na jak keudeh Meukah, toh na lumpah, lakée jak bak Masjid Qisas, jak kalon. Nyan biasa icok hukuman pancong watée uroe Jumat. Peumeurintah Arab Saudi. Uroe padat ureuëng di jalan, watée ka lheueh Jumat, Nyan ureuëng di trok keunan jitutôp mandum lé polisi, hai bilewat iyue dong ilée. Iyue kalon prosesi peumancungan. Nah, na hakim, di na meja hakim dudoe ideh, dipat meja algojo, ya, algojo, algojo parang ubé nan raya. Nah, kemudian hina mat teungoh nyan, cit ka na balok, ubé nan raya nyoe ubé nan. Lagée nyan. Kayée. Nyang keu lagée nyan. Jadi ureuëng, oh, dek ureuëng pancong. Salah. Buang. Nyang lagée nyan. Laju tung dah. Ipa ulée gok-gok ulée. Termasuk ureuëng di Arab Saudi adalah orang yang tidak sembahyang dengan sengaja. Nyan syariat Islam. Syariat Islam. Nyan cit iyue, iyue bak masyarakat, hai bijak, hai bilewat ilée, itutôp, keunan kalon ilée. Peue tujuan kalon? Supaya mangat sadar, bék main-main deungon seumayang. Lam donya kon ka lagée nyan huköm, lam akhirat teungoh bagaimana? Maka, dari limong boh rukun Islam, mengucap dua kalimat syahadat bagi ureuëng kafé, geutanyoe hana payah lé, teuma nyoe lagée nyan lahé cit ka Islam. Seumayang, puasa, zakeuet, haji. Hana saboh rukun Islam nyang jeuet keu kafé ureuëng apabila hana jipeubuet rukun nyan. Hana. Ureuëng hana puasa, hana jeuet kafé. Hana ulama jipeugah kafé ureuëng hana puasa. Ureuëng hana jiboh zakeuet, hana kafé. Walaupun dosa besar. Meunyoe keu dosa bék takira. Tapi agak beuraya hana jeuet keu kafé. Lôn teubab hana jok zakeuet. Tapi dosa luar biasa brat. Ureuëng nyang ka wajéb haji, hana jijak u haji, sehingga maté jih, sigohlom jeuet, sigohlom jipeubuet haji, hana kafé. Tapi nyang na ulama atau sahabat nyang peugah kafé ureuëng hana peubuet rukun Islam, nyoe keuh sembahyang. Maka nyoe geutafsirkan oleh ulama makna khasirun lam ayat bunoe. Maka Tuhan geupeuingat, bék meurasa leubeh peunteng urusan hareuta ngon seumayang. Bék rayeuk urusan keuluwarga ngon seumayang. Sabab meunyoe nyoe talakukan, faulaika humul khasirun. Wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Soe nyang peubuet nyan dia akan rugi. Ma makna rugi? Salah saboh makna rugi adalah lagée ka geutafsir oleh beberapa sahabat Nabi bunoe dan beberapa ulama adalah hilang Islam daripadanya, maka dengan tinggal sembahyang, maka dia telah menjadi kafir murtad. Kafir murtad. Ya. Nyan saboh. Yang kedua, rugi yang kedua, dia akan berhadapan dengan azab siksa yang sangat berat ketika dia telah meninggal dunia. Nyoe rugoe keudua. Ureuëng hana seumayang, jih akan ditunggu oleh azab siksa yang sangat berat mulai dalam kubur hingga sampai mahsyar. Kiban bentuk azab? Nah, kiban bentuk azab? Inoe lam kitab nyoe diceritakan na saboh kejadian. Kejadian nyoe terjadi pada masa sahabat Nabi, ulama salaf. Sidroe ulama salaf, gobnyan na syedara inong sidroe. Cuma inoe hana geuseubut peue adek atau kakak. Tapi yang jelas, saudara perempuannya. Kemudian, Saudara perempuan ulama salaf nyoe bunoe meninggal. Meninggal. Watée meninggal, rot watée geutanom manyét, kakak gobnyan atau adék gobnyan lé ulama salaf nyoe bunoe, rot lah dompet gobnyan dalam kubu. Rot dompet dalam kubu, nyang dalam dompet nyan na barang berharga. Kutika rot dompet lam kubu, karena lalée gobnyan ngon urusan uroh jinazah lam kubu, hana teuingat lé geukeucok dompet nyan ka gobnyan. Sehingga kubu geudôb, lam kubu nyan, geukeumeung jak cok dompet gobnyan nyang ka teutimbun dalam kubu bunoe. Keumeung jak cok. Trok bak kubu, geukuru. Nyoe pat lam kitab nyoe cerita nyan. Mublam ibeudôh lidah apui lam kubu. Watée geukalon keu teubiet lidah apui ubé raya lam kubu, geulumpat u darat, geutôb laju bagah-bagah kubu nyan lom hana sadé teugeukôb. Bak ngon mak gobnyan. Geujak peuriksa, peue na buet salah nyang geupeugét lé kak gobnyan, sehingga lagée nyan keuadaan kubu gobnyan. Geujak peuriksa bak mak gobnyan. Faqala, "Ya ammah, akhbirini an ukhti wa ma kanat ta'mal." Trok keudeh bak mak geuhôi, "Wahai mak, cuba neupeugah bak lôn tiga. Nyoe kak lôn nyoe yoh masa lam donya rot jih peue buet gobnyan?" Nyan geutanyong bak mak. Teuhot mak, "Wa ma su'aluka anha?" Keupeue tatanyong buet kak droen? Nyan kheun mak, keupeue tatanyong nyan? Keupeue tatanyong buet kak droen? Kak droen nyan lheueh pih ka tan lé. Keupeue tatanyong? Geuteuhot gobnyan, "Ya ummi, ra'aitu qabraha yashtailu 'alaiha nar." Jeuet keu lôn tanyong, kubu kak ibeudôh lidah apui meunyala-nyala lam kubu. Pakon lagée nyan keujadian jih gobnyan dalam kubu? Peue na buet salah lam donya nyang sampai gobnyan lagée nyan teusi. Fabakat. Mak nyoe pun hai geubeuteun mau. Maka geumau teusedu-sedu. Keumudian watée ka lheueh geumau geukheun, "Ya waladi, kanat ukhtuka tatahawanu bisalah wa tuakhiruha an waqtiha." Hai aneuk meutuwah, geupeugah di mak bunoe bak aneuk agam nyan. Kak gata nyang deuh bak lôn hana buet salah, keucuali tipu. Pu galak that ba-ba teumayang u luwa watée. Teumayang leuhô bak asa, teumayang asa bak mugreb. Nyoe nyang sering jikeureujakan bak watée udeb. Nyang laén hana deuh salah di lam donya. Baik deungon Allah, iteumayang na, hana itinggai teumayang. Tapi nyang keu lagée tanyoe, sering that ijih, biasa that ijih, iba teumayang u luwa watée. Ya, nyang laén hana. Deungon manusia dia baik. Ibadat kuat. Hana. Nyan ngon ateueh bak lôn, nyang lôn kalon keusalahan jih watée udeb lam donya ilée. Jadi nyan, bapak-bapak, ibu-ibu, nyan kon teuta ureuëng hana teumayang. Ureuëng na teumayang, tapi di luwa watée. Lalu bagaimana? Teuta ureuëng nyang beutôi-beutôi cit that iteumayang. Nyan na iteumayang, nyan dum teuta. Meunyoe tan teumayang, pakriban? Nyoe cerita nyoe kon cerita ureuëng hana teumayang. Nyoe ureuëng na seumbah. Maka oleh karenanya, nyoe deungon tabeuet taboh seukisah saboh seujarah nyoe dan ka deungon tadeungoe kheun padum-padum droe sahabat Nabi dan beberapa ulama bunoe likot bahwa hana seumayang nyoe jeuet keu kafé, maka nyoe beujeuet keu saboh peuringatan nyang sangat brat bagi geutanyoe. Jadi, bék lé demikian gampang, bék lé demikian mudah tinggai seumayang. Maka doa peunteng tanyoe sibuk ngon keureuja. Óh ka trok watée seumayang, teutap beuleubeh peunteng seumayang daripada keureuja. Maka supaya bék jeuet keu halangan tanyoe taseumayang deungon keureuja, ho mantong tajak, bék tuwoe ba peukakah seumayang. Ie kupi na lam tah, ie masak na lam tah. Pakon ija seumayang tan lam tah óh watée tajak keureuja? Maka mé tajak u blang, meunyoe jiôh ngon gampông, ba ija seumayang, beujeuet taseumayang. Tapeugöt jambo beugöt, beujeuet taseumayang. Takueh mon-mon beudit bak teumpat tanyoe keureuja, supaya bék tanyoe susah urosan seumayang. Kareuna hana ie, kareuna hana teumpat, macam-macam, tapeusiap beulagak. Nyan nyang tautamakan. Jadi bék peugöt jambo i blang, jambo piôh hék. Kon jambo seumayang. Nyang keudua inoe siat ateueh ulée. Kiban seumayang lam jambo nyan. Nah. Jinoe bék peugöt jambo, jambo piôh hék i blang. Peugöt jambo, jambo seumayang. Takueh mon meunan cit, nyoe mon untuk seumayang. Kon mon untuk jieb ie watée grah. Kon mon untuk manoe, untuk seumayang nyang paleng utama. Meunyoe mon nyan tapeugöt untuk seumayang, tentu mon nyan tapeugöt deungon baik, sehingga tidak begitu mudah itamong ie najih lam mon. Nyang membuat tanyoe teuk hanjeuet taseumayang. Kareuna hanjeuet tapakai ie nyan ie beunajis. Nah. Jadi nyoe jinoe, nyoe konsep nyoe jinoe nyang harôh tanyoe beurubah. Maka nyoe uroe teuk buleuen Ramadhan itu. Nyoe buleuen Ramadhan nyoe, maka manfaatkan deungon seubaik-baik jih. Nyan malam puasa tuha, nyang gohlom seumayang, ngon seumayang cok aju malam puasa tuha nyan. Bék puasa mantong. Nah. Nah, bék lé dia deungon seumayang. Nyoe akibat jih meunyoe tanyoe hana taseumayang. Kemudian, lalu bagaimana azab ureuëng nyang hana seumayang? Nyan bunoe azab ureuëng na seumayang. Lalu pakiban Allah Taala geupeusiapkan azab keu ureuëng nyang hana seumayang? Hinoe geujelaskan. Ya. Geujelaskan, ya. Dalam satu hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man hafadha ala shalah, akramahullahu bi khamsi khisal. Yarfa'u anhu dhaiqal 'aishi wa 'adzabal qabri, wa yu'tihi Allahu kitabahu biyaminihi, wa yamurru 'ala sirat kal barqi, wa yadkhulul jannah bighairi hisab." Ureuëng nyang seumayang, geukheun lé Nabi, geujok lé Allah keu ureuëng nyan limong boh keumeunangan. Padum boh? Limong keumeunangan. Teulimong, nyang peurtama, yarfa'u anhu dhaiqal 'aishi. Geuangkat dari ureuëng nyan susah udeb. Susah. Nah. Mata kheun teuk. Mai teungku jih geuseumayang gantian siup kala. Teungku jih dan geuteubiet-teubiet lam meuseujid pih sakét tu orang teupot. Hana puléh-puléh. Kan susah tu. Ha. Oh, kon lagée nyan. Maka tu geuangkat susah, susah bak até geuangkat. Sehingga udeb ureuëng nyan tidak ada beban. Tenang dia hidup. Tidak terbebani dengan apa pun yang terjadi atas dirinya. Nyan makna geuangkat tutah udeb. Kon berarti jih hana gasien. Kon nyan makna jih. Gasien bah gasien. Tapi agak beugasien, hana gabuek geuh ngon gasien nyan. Ha, hana tutah geuh ngon gasien nyan. Gobnyan teutap geuibadat keupada Allah lagée kon ureuëng gasien. Gasien nyan tidak mengganggu dia dari beribadah kepada Allah. Ha. Nyoe kon ngon sabab gasien reuloh puasa, ngon sabab gasien tinggai Jumat, ngon sabab gasien tinggai seumayang lima. Nyan karena tutah gasien. Ha. Karena tutah awak gasien. Tanyoe hana bisa teunang até tanyoe watée geujok meumiskin lé Allah. Salah saboh penyebabnya tidak sembahyang. Nyoe hukuman. Hana mangat taudeb. Donya nyoe padahai cit hana treb. Ngon beudôh nyan siat nyoe beuteuteumé nikmati udeb donya nyoe. Meunyoe gadôh tutah uroe malam, macam teumé nikmati udeb donya. Nah. Gasien tutah. Watée kaya, that lom tutah. Ureuëng watée kaya, brat lom tutah. Kiban tutah? Tutah, tutah gasien. Taéh rumoh sidroe mantong teukeujot. Tutah kaya, ka payah beuna satpam bak pintoe pageue. Han keujeuet lé éh rumoh sidroe. Hayeu. Hana meujan jangkot ndeuek. Batang cicit DP. Ha. Gurée bak pageue kon tobong pui iték batang mandum. Nah, nyoe toh ya cok iték, iték deuh sangat. Na beulahai iték beuladi. Bang pui iték boh cicit DP. Ha. Meunyoe meutem boh jambai, cong bak jambai batang cicit DP. Toh ya pot boh jambai malam-malam. Hayeu. Lakée ijak boh jambai gob. Na ngon éh lam weue keubeue. Tajan keubeue éh. Hayeu. Icok keubeue gob. Keupeue lé kaya lé kaya. Taéh lam weue keubeue keupeue. Tajan keubeue éh. Oh, ka kaya, ka tajan keubeue éh. Na mangat kaya lé kaya. Hayut, hayut, peue hayut gadôh hareuta. Hayut terancam jiwa. Nyoe peunyakét nyoe teujadi karena tidak sembahyang. Tapi meunyoe ureuëng kaya nyan ureuëng kaya seumayang, hana lagée nyoe até jih. Hana lagée nyan. Nah. Agak geujok sakét. Hana teuganggu, hana tutah, hana mengeluh dengan sakét. Tenang mantong, tetap ibadat kepada Allah, ubé jeuet peubuet karena sakét. Nyan toh bak putôh ibadat-ibadat pasai sakét, hana. Nyoe biôh capi aki ka hana jak Jumat, geupap leumo buet. Keu nyan kan? Nah, jadi, nyan mandum karena hana seumayang. Tutah nyoe menjadi beban hidup. Sakét jeuet keu beban, gasien jeuet keu beban, mulia jeuet keu beban, kaya jeuet keu beban, dumpeue jeuet keu beban. Maka udeb tanyoe selalu di bawah tekanan beban. Maka meunyoe lagée nyan udeb, hana meuteumeung nikmati keuseunangan dunia, bék ilée akhirat. Meunikmat dunia nyoe hana teumeung cok. Maka ureuëng nyang seumayang nyoe geuangkat oleh Allah Taala sempit hati bunoe. Maka dia tetap merasa lapang hatinya menerima apa pun yang diberikan oleh Allah kepadanya. Nyan baru teunang udeb. Na teuingat cerita Nabi Ayub? Na teupeue cerita Nabi Ayub? Nabi Ayub aneuk geuh paleng le. Nabi nyang paleng le aneuk, Nabi Ayub. Le Nabi Adam, laju Nabi Ayub. Nyan nabi nyang paleng le aneuk. Nabi nyang paleng le hareuta. Le Nabi Sulaiman, laju Nabi Ayub. Ha? Ha. Nabi Ayub nyan unta gobnyan watée geupeulheueh unta gobnyan lam padang. Nyan na tanoh 10 hektar peunoh ngon unta gobnyan. Nyan dum jai unta Nabi Ayub. Gohlom toko, gohlom kapai laôt. Aneuk Nabi Ayub lumpah hebat-hebat, lumpah lagak-lagak Nabi Ayub. Tapi kutika Allah geuuji Nabi Ayub, geuuji deungon harta. Di keupada di Iblih nyoe, ka takée ulée pike Nabi Ayub, geutamah lam padang. Kiban cara, ipeugét rapat besar. Nyoe mata jinoe kheun mubes, musyawarah besar. Dan tong ipimpin oleh Azazil, raja Iblih. Ya. Dikheun di Azazil, "Hai aneuk buah lôn mandum." Ya. Kiban cara nyoe Ayub nyoe bék lé jijeuet keu hamba taat. Kiban cara. Ha. Teuôt sidroe lam kawan nyan, na cara, hai pangulée. Peue cara? Tapeuhabéh hareuta jih. Nyan kheun ka teuganggu pikeran jih. Ha. Kiban tapeuhabéh? Le that. Ha. Nyan leumo jih, unta jih, ban saboh nyan dum kiban tapeuhabéh? Teuôt sidroe Iblih. Wahai pangulée, bak lôn na saboh keukuatan. Ya. Kulôb lam tanoh, kubom ngon apui. Nyan unta Nabi Ayub. 10 hekta tanoh imeurab ngon tiga bom apui lôn jeuet keu abée mandum unta Nabi Ayub. Ya, ya, oh, kerjakan. Meunyoe berhasil lôn jok hadiah. Ibeudôh Iblih ilôb lam tanoh. Kon rot nyai jak, nyoe aja di kami dum tai plueng. Plueng mata-mata. Lam tanoh ilôb. Ban ka trok iyup tanoh teumpat imeurab unta Nabi Ayub, diledakkanlah bom api lam tanoh. Maka semua unta Nabi Ayub phot lam 1 menit. Abéh mandum. Beudôh Iblih jak bak Nabi Ayub. Ya Nabi Allah. Ha. Nabi Ayub lagi ibadah-ibadah keudroe na. Ya Nabi Allah. Ha. Apa nan teupeu? Hana teupeu. Nyoe ka musibah. Tanyong. Pakon? Ha. Unta hana lé meusineuk dan lé. Apa? Ka abéh dong. Alhamdulillah. Nabi Ayub. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, seunang sekali lôn Nabi Ayub. Nyan siat Allah. Mati ka geutarek pulang ka abéh tugaih lôn nyang jaga ata nyan. Nyan keunoe ka cukup tamah teuma tunan lom. Nabi Ayub. Hana lé tipu ngon urusan pike keu udah. Iblih nyang gab kai boy beudewa. Ya. Ha. Iblih iwak. Teungoh beungoh, ia peututong toko. Lagèe nyan lom keujadian, makin berseri-seri wajah Nabi Ayub. Watèe trok Iblih jak lapor toko nyang ka abéh tutong. Ha. Maka Nabi Ayub semakin penuh ibadatnya. Abéh aneuk-aneuk dumpeue ka abéh. Makin abéh peungoh makin kuat laju ibadat Nabi Ayub. Makanya udah beungèh Iblih nyang keu ilugah lah bak tuboh Nabi Ayub. Sehingga Nabi Ayub nyan jeuet keu luka badan. Ya. Karena ibabah Iblih, diludah lé Iblih. Maka rhot lah lam Nabi Ayub sakét. Ha. Jadi, meuteukeu mungken nyan nabi, Tuhan lagèe nyan. Ha. Agak buta nyoe nabi ke lagèe nyan cit. Mungken Ayub nyan meunyoe kon nabi, agak tanyoe cit. Ha, nyoe mungken lagèe nyoe, lagèe nyoe, tapi pertanyaan. Nyang lagèe nyan, nyan kon nabi mantong. Ha. Nyang lagèe nyan buet kon nabi mantong. Ha. Agak kon nabi that lagèe nyan cit. Paléng tidak, ureueng hana terbeban deungon peue mantong nyang geubri oleh Allah kepadanya. Nah. Nyoe nyan saboh keujong. Maka meunyoe peureulée tanyoe, bék terbeban udeb tanyoe dengan segala persoalan-persoalan yang tidak perlu menjadi beban, maka jangan tinggal sembahyang. Han diok masalah ka teubeban. Na aneuk manok maté jih nyoe ka harôh ulée. Jadi, lagée nyan jih. Nah. Kemudian, nyan keumeunangan nyang geujok lé Allah keu ureuëng hana seumayang. Nyan keumeunangan dalam dunia. Geujok lapang hati oleh Allah, hana merasakan susah dan beban hidup tidak ada. Maka ureuëng nyan mangat geujalani kehidupan. Ya. Yang kedua, azabul qabri. Geuangkat oleh Allah azab kubur. Nah, nyang geuangkat seulama duek lam kubu hana teusentuh azab siksa. Maka ureuëng nyan meuribée thon geuduek lam kubu, teurasa cit timinét, cit tijeuem teurasa. Karena awaknyan lalok dengan nikmat-nikmat nyang geukirém oleh Allah ke dalam kubur dari syurga. Lalée ngon nyan. Padahai ka meuribée-ribée thon, karena lalée, hana teurasa ka ribuan tahun. Nyoe peureuteh lagée tanyoe na tadeungoe cerita aulia tujoh. Keunan deungoe cerita aulia tujoh. Aulia tujoh, lagée nyan itamong raja kafé lam nanggroe, ikeumeung jak peukafé ureuëng-ureuëng Islam nyang na lam nanggroe nyan. Geubeudôh nyan geuplueng lam glé geuplueng. Untuk jak peuseulamat agama, bék sampai agama nyoe direbut, dirampas oleh raja kafé nyang ka jak jajah nanggroe teumpat tinggai gobnyan. Teugeulôb lam guha, mé bu, mé bu, baplueng bu-bu lam guha, asai saboh seutôt. Nah, asai saboh seutôt. Trok lam guha, piôh hék, hana pajoh bu ilée. Piôh hék. Lheueh piôh hék, bak peurubah-peurubah harôh meudeungoe teuk. Nyang bu saboh gula saboh mé bunoe geubeugai. Ha? Hana lom pajoh bu, reuhat-reuhat lé siat, peurubah-peurubah harôh lam guha piôh hék, ka teungeut. Ha. Ka teungeut. Óh ban teungeut, jaga teungeut, kalon bu mantong lagée that. Maka tanyong bak ngon, di na treb ka tanyoe teungeut. Ha, jadi na ngon teuôt, tiuroe, na ngon peugah, tikhan uroe, na ngon peugah 3 jeuem, kana bu mantong lagée that. Ha. Meunyoe meunan lagée nyoe, nyan kheun nyang tuha lam kawan. Nyoe pat na péng bacut, jak u beulanja, jak u keudè, jak mita ruti-ruti, jeuet teupajoh. Ha, jak bloe. Tapi hati-hati, bék sagai iteupeue igob bahwa tanyoe muslim. Nyoe bah hati-hati. Sabab nyoe sempat iteupeue eunteuk, idrop eunteuk abéh dan itarek, ireuloh agama tanyoe. Ipuwoe tanyoe bak agama kafé. "Wal yatalattaf wa la yusy'iranna bikum ahada," lam Quran, lam surat Al-Kahfi. Hati-hatilah. Nyang kheun peusan aulia tujoh nyang tuha bak nyoe. "Wa la yusy'iranna bikum ahada." Jangan sempat ketahuan oleh seseorang bahwa kita ini muslim. Jaklah deungon menyamar-menyamar tamong lam peukan. Trok lé geubloe. Lé geubloe ruti cok nyoe cok jéh. Jok péng jok. Trok péng jok. Watée jok péng, ieu trok péng dua meukat. Ka teukeujot dua meukat. Watée kalon péng. Nyoe péng ka lhée boh abad nyang ka likot kon. Ka tahe ureuëng meukat. Nah. Nyoe péng nyoe ka lhée boh abad nyang ka likot. Uroe nyoe ka lhée nyoe péng nyang ka nyoe. Ya, nyoe keunoe bocor rahsia. Maka lhée boh abad raja kafé bunoe pih na lom. Nanggroe nyan pun ka keu lé nanggroe kafé. Ka dimat lé raja Islam. Nyan na bak watée nyan. Ha. Ha? Nyan galak. 300 thon geuéh lam guha. Na nyang peugah 3 jeuem, na nyang peugah 3 uroe. Nyang anggota gobnyan, na nyang peugah 1 uroe. Bukti jih hana teurasa éh ka treb, dek bu pih hana basi. Bu teuba bunoe dan lagée that. Lagée nyoe geupeuleumah kuasa Allah. Lagée nyoe lah ureuëng hana seumayang dalam kubur. Maka dia tidak pernah tersentuh oleh azab-azab kubur. Nyoe ureuëng hana seumayang nyoe, dia akan hidup tenang dalam kubur, walaupun dia telah tinggal ribuan tahun dalam kubur, tapi dia tidak merasakan sudah lama dalam kubur. Karena dilalée, lalée, lalée. Keu saban lagée ibarat tanyoe eu TV meutanyoe, na main bola dunia, final Piala Dunia. Nyan meujaga jih, itu ikhtiar Po Ata. Kon Po Ata phon tanyoe mulai meujaga. Cit mugreb kon ka peusiap droe untuk tan éh, takot han jaga Po Ata tu. Kon nyoe meunan. Ha. Óh ban trok Po Ata meu'en bola. Kita duek bak TV, hana tathai ka poh 7. Meu'en bola geuh habéh. Begitu cepat rasanya malam nyoe berlalu. Padahai malam lagée that ijak, kon bagah ijak. Sementara nyoe hana memperhatikan perjalanan malam, karena tanyoe teungoh lalée dengan kesenangan. Lagée nyan cit keadaan ureuëng-ureuëng nyang mendapatkan nikmat dalam, maka salah saboh cara untuk mendapatkan nyoe, bék peuleueh seumayang. Bék tinggai seumayang. Ha, bék tinggai seumayang. Kemudian, "Wa yu'tihillahu kitabahu biyaminih." Nyang keulhée, ureuëng nyang teungoh watée uroe akhirat, watée geujok surat lé malaikat, surat riwayat udeb tanyoe lam donya. Nyang teungoh malaikat, watée geujok surat keu ureuëng nyang na seumayang, rot blah uneuen geujok. Rot blah uneuen tanyoe. Inan geudong malaikat, "Hai Teungku, nyoe pat catatan udeb droe lam donya." Rot blah uneuen. Karena malaikat rot blah uneuen geujok, ka pasti itu tacok surat ngon jaroe. Meunyoe ngon jaroe uneuen tacok surat, nyan peue alamat? Nyan lam seumayang Isya bunoe na lôn baca ayat nyan. "Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, wa yanqalibu ila ahlihi masrura." Ureuëng nyang teungoh watée uroe akhirat, geujok surat catatan hidup oleh malaikat rot blah uneuen, sehingga di ureuëng nyang bersangkutan geuteurimong surat ngon jaroe uneuen. Itu alamat, "Fasaufa yuhasabu hisaban yasira." Ureuëng nyang teungoh geupeuriksa meunan-meunan mantong lé malaikat. Jih akan geupeuriksa lam macam dengan pemeriksaan yang sangat mudah, yang sangat ringan, yang sangat enteng. Ya. "Wa yanqalibu ila ahlihi masrura." Kemudian lheueh geupeuriksa lé malaikat dengan periksa yang sangat mudah dan gampang, siat ka lheueh orang itu berkumpul bersama keluarga di dalam syurga. Meusaho lom ngon keluarga dalam syurga. Ya. Ha? Nyan, nyoe salah saboh cara tanyoe supaya mangat roh teungoh uroe akhirat meucok surat ngon jaroe uneuen, karena malaikat geujok rot blah uneuen adalah seumbah, nyoe kunci. Meunyoe na peureulée keu lagée nyan, seumayang bék tinggai. Meunyoe hana lagée nyan, keunong ayat beurikot jih. Peue beurikot jih? Cok surat ngon wie, karena malaikat geudong likot rhueng tanyoe. "Wa amma man utiya kitabahu min wara'a dhahrih, fayad'u thubura wa yasla sa'ira." Ureuëng nyoe di uroe akhirat teungoh, watée geujok surat malaikat rot likot geujok. Maka begitu geuhôi, meuphôh rhom culok jaroe wie, meucok laju surat ngon jaroe wie. Itu peue makna? Peutanda fayad'u thubura. Maka watée ka rhoh meucok ngon jaroe wie, ureuëng nyan diklik abéh su inan. Pakon diklik? Karena dia sangat teumakot. Sangat teumakot. Wa yasla sa'ira, dan orang itu akan diseret oleh malaikat ke dalam api neraka. Ya, nauzubillah min zalik. Nyoe salah saboh penyebab jih tidak sembahyang. Kon geuparoh, geuhu lé malaikat. Bak até geutarek kuliah neuraka. Nyan keumeunangan nyang keulhèe. Keumeunangan nyang keupeuet, wa yamurru 'ala sirat kal barqi. Óh watèe tajak ateueh titi Siratal Mustaqim, nyan ceupat lagèe kilat, ble ka blah deh. Ha, nyoe seumayang. Nyang peuleupah tanyoe bak sirat, sembahyang. Seumayang nyang peuglah tanyoe bak hisab. Seumayang nyang peuglah tanyoe bak azab kubu. Seumayang nyang peuglah tanyoe, peuseulamat tanyoe bak sirat. Dan nyang terakhir, wa yadkhulul jannah bighairi hisab. Dia akan masuk syurga dengan tanpa pemeriksaan yang berat. Ha, jadi, nyoe bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, keumeunangan bagi ureueng nyang, apa nan, nyang sembah. Ya. Kemudian, nyang hana seumayang pakriban? Wa man tahawana 'anis shalah aqabahullahu bi khamsa 'asyarata 'uqubah. Sementara orang yang tidak salat, kheun Nabi, orang itu akan disiksa oleh Allah dengan 15 siksaan. Padum boh? Dah 15. Khamsatun fid dunya. Limong boh azeub geujok lam donya, watèe mantong udép lam donya. Wa salasatun indal maut. Lhèe boh teuk azeub watèe keumeung maté. Wa salasatun fi qabri. Lhèe boh macam dalam kubur. Wa salasatun inda khurujihi minal qabri. Nyang lhèe boh teuk keudeh lam mahsyar teungoh, watèe uroe akhirat. Jumlah 15. Mantong limong di donya. Fa ammal lawati fid dunya, fal ula yunza'ul barakatu min umuri. Nyang pertama, geucabot oleh Allah beureukat umu. Beureukat? Makna beureukat, manfaat umur. Maka umu agak panyang jeuet hana guna. Sabab udép nyan hana meuteumé isi deungon ibadat, cit lalée ngon urusan donya. Nyoe salah saboh nyang meubuat tanyoe lalée ngon urusan donya, han meuteumé isi udép ngon ibadat, karena hana seumbah. Makanya jeuet takalon, fakta takalon, maka pat jeuet taeu. Ureueng nyoe ka tan seumayang, nyan cit lalée dupo jih. Maka umu nyoe beutôi-beutôi hana faedah, hana meuteumé menggunakan udép untuk ibadat. Padahal Allah geujok udép nyoe kon untuk buet sia-sia, untuk beribadat. Han meuteumé pakai umu nyoe keu ibadat bila tanyoe hana taseumayang. Nah, hana. Nyan ban. Cit sia-sia udép. Igob di ibadat, itanyoe tan ibadat. Nyan akibat hana seumayang. Kon meuhat ibadat seumayang mantong nyang hana tapeubuet, dumpeue ibadat hana meuteumé peubuet. Nyan seumayang cit ka hana, cit ka pokok bunoe. Trok buleuen puasa, puasa pih tan. Watée meugoe, trok padé, trok yakeuet, yakeuet pih tan boh. Nah. Ka kaya, ka wajéb haji, tan jak haji. Meuseudeukah, cit ka kriet laju-laju. Nah. Cit ka kriet laju-laju. Cit aju hana jiôh laju. Nyang sunat-sunat, ibadat sunat jiôh laju. Seumayang sunat, puasa sunat, seudeukah sunat, nyan cit ka jiôh laju. Ya. Beukalon, cuba kalon, di uroe Jumat. Nyang na jak Jumat, na Jumat peue kalon. Nyang na jak Jumat, peue kalon. Nyoe dum makmu geujok padé lé Allah. Na dum geupeurati bang ureueng gampông. Mantong beurani tulak lôn jalan keu. Padé meumoto jok keu murit. Tapi meunyoe jok péng bak sia-sia, meubiôk hana brat. Tapi untuk keuibadahan droe lam caleng meuseujid watée uroe Jumat, brat, meureuba ribée nyang teubiet lam bandum. Cuba kalon. Nyoe lagée-lagée nyoe jok peurati, nyoe beutôi haba Nabi bukan? Cit lagée nyan di ureueng tan seumayang. Cit lagèe nyan, kriet. Ureueng hana seumayang. Rhot lam kriet. Kan? Makanya lagèe nyan. Maka na taseumayang mantong cit kriet. Nyan tanda hana seumayang keuh. Sebab meunyoe ka 'oh ka na seumayang, hana lé kriet nyan. 'Oh kutika droe seumayang kriet nyang mantong meurumoh bak tuboh, nyan tanda hana lom na seumayang. Beuthat beukah teupeubuet. Berarti na masalah deungon seumayang tanyoe. Sehingga lé Allah nyan gohlom geukira keu seumayang. Sebab tanda-tanda na seumayang gohlom na bak tanyoe. Kriet mantong na. Kaya kan? Macam-macam mantong na bak tanyoe. Itu alamat kita belum salat. Ha, maka mungkin na mantong hal-hal nyang gohlom paih bak seumayang nyang tanyoe peubuet. Maka lagèe nyoe jadi jih, 'oh lheueh taseumayang, teuban lagèe tan seumayang. Ha, maka nyoe keuh, maka peureulèe tanyoe tabeuet majlis taklim. Oh, siminggu tiga, nyoe tabeuet siminggu tiga, tamah sibuleuen tiga. Nyoe keuh tujuan jih, untuk tanyoe membetulkan cara ibadat, supaya 'oh taibadat beubeutôi-beutôi jeuet keu ibadat tanyoe. Sehingga ibadat nyan bisa mengubah sikap dan gaya udép tanyoe. Itu pertama. Wasaniyah, yumha saimas salihin min wajhi. Nah, geutampoh oleh Allah, nah, cahaya orang saleh pada wajah mukanya. Hana cahaya muka. Cahaya iman hana. Nyoe ureueng saleh, ureueng taat, ureueng takwa, muka geuh meucahya-cahya. Na tom kalon muka Abu Ibrahim? Na tom? Na tom pernah Abu Ibrahim geutok bak jeulaga? Na tom pernah Abu Ibrahim geuboh beudak? Tapi kalon wajah gobnyan kiban. Ngon Abu Tuman na tom mumpak. Ci eu muka Abu Tuman, rumoh eu muka droe. Ci kalon. Igob meukilat-kilat keu di muka. Cahaya orang saleh terpancar pada wajah. Siapa yang memancarkan cahaya orang saleh? Sembahyang. Sembahyang. Ha. Nyoe Tehan, Teungku Din, tolong inoe awak beuet-beuet ilée teuk. Kah keunturi nyamu. Turi, putéh peue itam nyamu? Lagèe ploh nyan itam nyamu. Nyan mak ubat kamoe aneuk dayah na teuk. Nyang peuubat-peuubat gob. Tapi nyamu itam, bacut tahu lagèe nyoe itam, lagèe kleng itam. Tapi deuh cahya muka nyan. Meucahya-cahya muka gobnyan. Ureueng itam, itam nyang putéh, apa deuh. Ya. Nyan nyamu kiban keusalehan gobnyan. Meunyoe aneuk dayah jak meu-ubat keunan, watèe trok keunan han geupeuubat. Ureueng laén lagèe nyang trok duek laju meu-ubat laju rajah laju ié. Pi begitu teuh na piôh ilée. Ha, itanyoe peureulèe meukarat, geupiôh ilée. Hana geulayani itanyoe ilée. Hana geulayani aneuk dayah. Gob geupeuubat ilée. Peue piôh? Nyan awak pi keu pembantu nyan ka muphom. Ubak ka trok bak dayah, laju ijak u dapu, ijak peugah u dapu. Ijak tagun laju bui tagun. Ka lheueh ka tiap bui dapu. Ka lheueh jatoh bu-bu, barô. Ho ka teungku, jak pajoh keuneuri ilée. Nah. Ka lheueh pajoh bu-bu, barô geurajah. Lheueh geurajah, gobnyan jok péng keu ureueng nyang meurajah nyoe. Nyan keureuja gobnyan. Di ka aneuk dayah. Nyan keureuja. Ka aneuk dayah. Meunyoe puasa lagèe nyan, mulai puasa tuha phon, trép teupot, 10 uroe, 10 droe, wajéb berbuka puasa aneuk dayah u rumoh gobnyan. Gilir. Teupot nyoe, tinyoe, teupot nyoe. 10 droe teupot, 10 droe teupot. Nyan ngon buka puasa i rumoh gobnyan, seumayang tarawèh i rumoh. Lheueh seumayang tarawèh, jok péng keu awak nyang buka tanyoe lom. Jadi, mukanya bercahaya-cahaya. Jadi, keu cahaya ureueng saleh terpancar bak muka ureueng nyang na seumayang. Makanya seumayang bak dia. Meunyoe seumayang na, agak beurumpu jeuet tapeuleueh bak muka. Hai beudôh kilat. Kilat nyan kilat minyeuk, kon kilat apa. Laén jih kilat minyeuk ngon kilat iman. Laén. Ha. Ka, kan? Ha. Nyan ban. Keu nyan kan? Mantong droeneuh kheun. Droeneuh lagèe muka kamoe cit, taban bak até tengah. Aku beutôi na nyoe. Ha, taban. Nah, taban dah. Nah, ma seumayang sabe, teungoh tanda gohlom paih seumayang. Nah, nyang gohlom beutôi deh, paih dah. Nyang keuteungoh teubeuet laju jinoe. Teungoh teubeuet laju. Teuma deungon tabeuet, meuteumeung lé tipat, meuteumeung lé tipu. Keuleumahan-keuleumahan seumayang tanyoe tapeurbaiki lé, tasempurnakan lé. Ya, ya. Ngon meuteumeung tiga gong cit han. Ci bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Meuteumeung jih. Maka beuet bak putôh-putôh. Ha. Nyan ban. Ka. Pulang nyoe. Ya. Janji keuneuk dan deuh sagai ibu bagaimana? Hana tidak keuneuk mana nyoe? Nah. Jadi. Aku kan candu sagai ibu. Nah, meuteumangak tabeuet nyoe. Nah. Ka geuh. Nah, berarti hana peue susah. Nah. Kemudian, nyang payah takheun bak abée. Ai beuet keuneuk lheueh. Ka hanjeuet tanggong-tanggong takheun. Payah bak abée. Agak meukon beuet keuneuk lheueh, jeuet tatambong teungoh. Nyan hana lé nyang ukeue. Nyoe keu malam nyoe beuet nyoe. Nah, teungoh nyoe na panyang umu tanyoe, ka beuet ata ta lam odeh. Nyang untuk lé ureueng raya teungoh. Nah, bah. Jadi, nyan nyang keu padum tanyoe. Ka, nyang keulhèe, kullu amalin ya'maluh la ya'jiruhullahu alaih. Setiap amal kebaikan yang dipeubuet oleh ureueng seumayang hana geujok pahala oleh Allah. Hana geujok? Makna hana geujok, geutheun pahala. Geutheun? Bèk teu'oh meunyoe meunan, ilôn tan kuseumayang. Nyoe meunan jinoe kumeuseudeukah han lé, kunuri muleut han lé. Ha, kupuasa han lé, dumpeue han lé, meukeureubeuen pih han lé, meuakikah han lé. Nah, pakon? Peue teupeubuet tan pahala, watèe hana seumayang. Makna hana geujok, geutheun pahala. Pajan barô geujok? Kutika seumayang nyang tinggai nyoe ka abéh taqada, nyan barô geujok. Ha? Barô geujok. Jadi, meunyoe tuan maté hana abéh taqada, ka keuh tan na pahala droe uroe akhirat. Teupeu tan pahala droe. Teupeu tan pahala amal. Dumpeue jeuet tapeugöt amal saleh. Bila seumayang nyoe hana, hana meuteumé teupeu. Sabab mandum nyang geuseutôb lé Allah, geupeutheun mandum karena seumbah. Makanya, nyoe ukeue nyoe kon hanya seumayang mantong tamulai. Di sampéng mulai seumayang, bèk lé tinggai qada nyang ka tinggai. Bèk meutheun pahala amal keubajikan tanyoe. Sabab tanyoe na tapeugöt amal keubajikan bacut-bacut. Kadang-kadang na, nyoe jinoe cit teungoh tameuseudeukah keu meuseujid. Teungoh tapeubeubaih tanah untuk meuseujid. Ka lheueh tameungaku-meungaku uroe nyan, padum meter-meter sapo, nyan meunyoe seumayang tan hana meuteumé pahala tanoh nyan. Padahai ubé raya pahala tanoh. Ubé raya. Nyang pahala tanoh nyan, tabloe tanoh keu meuseujid, göt that raya pahala. Tapi han meuumpok pahala nyoe jika hana seumbah. Nya. Keu nyan kan? Nah, maka jinoe, supaya setiap amal kebaikan nyang tapeubuet nyoe beumeungalir manfaat keu geutanyoe, beutateumeung cok faedah jih, terutama sekali di akhirat nyoe, karena nyan keuh beukai udeb akhirat, maka jaga uroe nyoe penyebab-penyebab tertahan pahala ibadat tanyoe. Salah saboh nyang meunahankan pahala ibadat dan kebaikan adalah sembahyang. Ha. Kemudian nyang keupeuet, la yurfa'u lahu du'a ila sama. Ureuëng hana seumayang tidak pernah diterima doanya oleh Allah. Hana geutanyoe. Mana gob? Cit peue? Deuh tameudoa, deuh ka trok. Nyan kon kana doa, cit geukeumang jok lé Allah. Gata tameudoa trok cit. Kon trok kana doa. Karena ureuëng hana seumayang geutolak doa lé Allah. Sebab Allah meunan jih. Ya. Meunoe. Nyoe lam soal nikmat-nikmat Allah nyang geujok keu hamba. Na nyang geuseubut deungon rezeki, nyoe kheun. Rezeki, rezeki. Rezeki nyoe na padum-padum macam oleh Allah. Pertama, rezeki maksum. Makna rezeki maksum, rezeki cit ka geuatô jih kan? Ha? Tepat dengan waktu-waktunya ka geuatô. Nyoe lagèe tanyoe nyoe. Ha. Nyoe na rezeki maksum. Nyoe rezeki maksum nyoe hana meutangkeue bak seumayang. Tuhan cit ka lheueh geuatô. Nyoe gata bak uroe nyoe tanggai pulan, nyoe rezeki gata. Ha, dumnoe le meuteumeung jih. Nyan hana peue seumayang nyan. Cit ka lheueh geubagi lé Allah. Nyan hak tanyoe. Hak dah. Ha. Nyang keudua, rezeki madhmun. Rezeki nyang geujamin lé Allah. Rezeki nyang geujamin. Nyoe rezeki jamin lé Allah, bèk an takheun seumayang, meukeureuja jeuet hana, geujok lé Allah. Mantong na rumoh, trok, rezeki madhmun nyoe trok. Mau bèk na trok, ubé ngon trok. Ubé ngon trok. Mantong rumoh. Nyan hana peureulèe seumayang, hana peureulèe keureuja. Rezeki madhmun. Dan rezeki madhmun, rezeki untuk trok udép tanyoe 'et watèe maté. Nyan rezeki madhmun. Rezeki madhmun namanya. Rezeki untuk mangat udép tanyoe sampai waktu ajal. Nyoe umpamanya tanyoe lam ileumèe Allah padum thôn umu. Umu tanyoe meuteumé udép 70 thôn. Nyan Allah ka geupeusiapkan rezeki tanyoe untuk udép 'et 70 thôn umu. Nyan bèk an takheun taseumayang, meuteukeureja jeuet bèk. Teutap tanyoe udép. Na peue tapajoh, sehingga trok umu 70 thôn. Maka pajoh nyang bèk dikira peue ngeunan tu. Nyang jeulaih, han sampai awai maté, karena ka putôh ka abéh rezeki bunoe. Gohlom trok jatah maté ka maté. Han. Nyoe bèk-bèk lheueh tameudoa bunoe. Bam trok, nyang ka geuteurimong doa, pane geuteurimong doa. Nyang keu rezeki jih ka trok. Meunyoe kon rezeki maksum, ka trok rezeki madhmun. Ya. Keu nyan kan? Nyang keulhèe, ha, rezeki mau'ud. Peue nan rezeki mau? Makna rezeki mau'ud, rezeki nyang geujok lé Allah keu ureueng-ureueng nyang meulakèe bak Gobnyan bila geuteurimong doa. Ah, nyoe rezeki mau. Ya. Nyan rezeki mau'ud. Rezeki nyang geujok lé Allah keu ureueng nyang berdoa kepada Allah, ketika doanya diterima. Meunyoe hana geuteurimong, hana cit. Ah, nyoe keuh nyoe nyang hana meurumpok meunyoe tanyoe tan taseumayang. Nyoe rezeki mau'ud. Rezeki mau'ud nyan kiban rezeki mau'ud. Kiban nyang peureulèe tanyoe lagèe nyan trok. Kiban peureulèe. Nyoe takalon dalam kitab Minhajul Abidin, watèe geuceurita keuadaan ureueng abét watèe geuibadat. Geuibadat lam gunong, bak teumpat nyang paleng jiôh, han trok soe jak keunan, keunan geuibadat. Watèe ka abéh makanan, pruet ka deuk, han ék lé geuibadat, ka leumoh that. Ingat ka peureulèe keu bu. Geureugah maju peue ngon ai geudiré, geutak aju lam babah. Peue ôn kayèe, peue anoe, peue batèe, geutak aju teubong lam babah, trok lam babah, beurubah jeuet keu bu. Nyan ôn kayèe jeuet keu eungkôt. Meunyoe nyan peureulèe gobnyan. Itu diterima oleh Allah karena doa mereka. Karena kan ka peureulèe keu bu, ka peureulèe keu makanan untuk menambah kekuatan ibadat, karena hana mampu lé ibadat meunyoe hana makanan. Watèe geumeudoa, "Ya Allah, neujok makanan keu lôn." Geupeugah ngon jok peue ureueng laén, tak jok lam babah. Jok geucok bunoe bok, trok lam babah, jeuet keu makanan lagèe nyoe nyang peureulèe. Ini rezeki mau. Ya. Ya. Nyoe salah saboh cara lé untuk meuteumeung nyan. Nyoe le cara, le cara. Salah saboh cara sembahyang. Ya. Maka sembahyang mantong. Cara jih, tapi sembahyang syarat utama. Nyang seumayang, nyang syarat nyang paleng utama. Ka, nyang keulimong, "Laisa lahu hadzun fi du'a'i shalihin." Ureueng seumayang han itamong lam doa ureueng saleh watèe geumeudoa. Ureueng saleh, ureueng takwa, lagèe aulia-aulia Allah. Gobnyan watèe geumeudoa, kon doa keu untuk droe geuh mantong. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat. Nyang umpama, ya Allah, neupeuamphon keu dosa seuluruh ureueng Islam, baik nyang agam maupun nyang inong, nyan aulia meudoa. Nyan tau nyang keunong doa-doa nyan amphon dosa. Tapi salah sidroe ureueng nyang han ilôp lam doa nyan, orang tidak sembah, ureueng seumayang hana itamong lam doa ureueng saleh, watèe geumeudoa ureueng saleh. Han itamong. Maka meunyoe tanyoe, peureulèe tanyoe, peue peumudah raseuki ngon doa ureueng saleh. Peue geutanyoe berarti beuseuhat badan ngon doa ureueng saleh. Peue beuseulamat iman watèe maté deungon ureueng saleh, ngon doa ureueng saleh. Bèk tuwoe seumbah, karena deungon taseumayang, itamong tanyoe dalam ureueng-ureueng nyang geumeudoa oleh orang-orang yang saleh. Sebab orang saleh tidak pernah mendoakan dengan doa yang baik untuk orang-orang yang tidak sembahyang. Nyang hana. Nyang geupeurhati ngon ureueng hana seumayang. Nyang keujeuet han itamong. Pakon han itamong? Karena dari phon ka, cit ka geupeuteubiet laju ureueng nyan oleh ureueng saleh. Maka agak geukheun that kata-kata nyang umum, muslimin, muslimat, hana roh ureueng hana seumayang. Sebab dari awai kon, cit ka geupeungkleh laju ureueng nyan keudéh u luwa. Nah, nyoe Bapak-bapak, ibu-ibu, nyoe meunyoe tawoe bak ayat bunoe kon rugi. Rugi. Nah, nyoe tawoe bak ayat bunoe. "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Kutika tanyoe doa droe payah geuteurimong lé Allah, doa ureueng nyang geuteurimong doa pih nyoe han itamong keunan, rugi. Rugi. Ya. Kutika umur tanyoe hana beureukat, umur geujok panyang tapi teuboh sia-sia, hana meuteumé pakai bak ibadat, rugi. Ha, rugi. Fa ulaika humul khasirun. Ha. Kutika Allah Taala geusampoh bak wajah tanyoe cahya ureueng saleh, peue rugi. Watèe trok malaikat maut, oh ban geu, tau, tau. Ya, malaikat maut. Jiôh kon watèe geu wajah ka geuturi ureueng. Geuhôi jong anggota. Sampoh ju keudéh nyoe. Rugi. Igop watèe icok nyoe, deungon leumbut icok, deungon cara bersahabat, tawar-menawar. Bèk lagèe nyan, nyan sakét, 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 oh, sakét. Ah, nyan lagèe nyoe, lagèe nyan. Geutanyoe kon dicru banmandum. Hana geupiléh-piléh. Malaikat maut. Maka takalon lam sejarah malaikat maut, watèe malaikat maut nyan geukeumeung jak bak sidroe ureueng keumeung tarek nyawöng, nyan geumè pasukan 70.000 droe untuk tiap orang. Hinan na tukang seunuet, na tukang piret, na tukang gintot, na tukang cuping, macam meunan. Dikeroyok oleh tentera-tentera malaikat maut. Nyan meunyoe tanyoe orang yang tidak baik. Nauzubillah min dzalik. Tapi meunyoe watée trok bak teumpat huköm maté, watée geukalon oleh malaikat maut wajah nyang bercahaya, na cahaya orang saleh bak wajah, malaikat maut geupeugah, "Oh, ini jangan ganggu." Awaknyan piôh mantong, ya woe ju keudeh, nyoe jeuet urutan lôn teuloe. Maka geucoklah nyawöng lé malaikat maut dengan sangat lembut. Sangat geupeulalée-peulalée. Ha, kiban cara geupeulalée? Nyan gobnyan gét. Beudialog, geutanyong, peue na teuingat jinoe. Geutanyong lé malaikat maut. Nyan boh gét, boh brok, teutap geutanyong. Boh ureuëng gét, boh ureuëng brok, mandum geutanyong. Peue na teuingat jinoe? Ilôn meunoe, nyang umpamanya. Nah, ilôn teuingat nyoe keu ibadat lôn nyoe lé pakriban. Dosa lôn, nyoe lôn that dosa, lheueh na amphon bak Allah dosa lôn nyoe hom. Oh, meunan. Ha. Laju malaikat maut geupanggil. Geupanggil malaikat dari alam gaib nyang teupeue teuntang dosa ureuëng nyan bunoe. Ka trok malaikat. Datang jak lapor. Hana lé dosa gata, ka abéh geupeuamphon lé Allah. Seunang lé. Geutanyong lom, peue lom? Nah, geutanyong lom, peue lom? Nyoe keuh, nyan dosa lôn ka amphon. Nyan ibadat lôn, nasib ibadat lôn nyoe pakriban. Memang na kuibadat bacut-bacut uroe jih. Tapi bagaimana nasib ibadat lôn nyan? Seumayang lôn, puasa lôn, zakeuet lôn, haji lôn, seudeukah lôn. Nyang ka lôn peubuet nyan, peue geuteurimong lôn, kan cit geuteurimong adalah nyang tutah that lôn. Oh, teunang, teunang, ya, teunang. Geupanggil malaikat maut. Malaikat nyang jaga Lauh Mahfuz. Nah, turun malaikat nyang jaga Lauh Mahfuz. Geujak jok laporan malaikat maut. Sudah terima amalannya. Malaikat maut geupeugah, "Hana peue." Ka tron malaikat Lauh Mahfuz, geujak jok informasi, "Amalan gata telah diterima oleh Allah." Ah, seunang lé até. Ha. Pulang ngon teutah pulang. Ha. Nyoe kubu lé pakriban teuh. Peue kubu lôn nyang seumpét, peue luwah, peue tunang, peue susah, trok lam kubu. Malaikat maut geupanggil. Malaikat nyang bertugas jaga kubu ureuëng maté. Trok malaikat idéh dari kubu. Geujak jok informasi nyang kubu jih cit ka teupeusiap deungon teumpat-teumpat éh nyang cukôp lagak, teumpat duek nyang cukôp lagak, makanan nyang dumpeue ka nyan ka teubuka terowongan menuju ke syeuruga, teungoh tiep uroe dipot angén syeuruga dalam kubu. Lapor, lagak that kubu gata meunurot laporan teungku nyoe tanyoe. Lagée-lagée nyan, ka abéh mandum nyang membuat kekhawatiran ureuëng calon manyét nyoe, mandum ka abéh geulapor. Geupeugah lé malaikat maut, ka abéh, ka. Geutôt lé malaikat maut seucarik kertas. Nah. Coba lihat ini apa? Nah. Geupeugah malaikat maut, coba lihat ini apa? Na seucarik kertas meutuléh saboh tulisan. Na deuh tulisan? Na. Coba baca apa? La ilaha illallah. Meutiga ngon la ilaha illallah, cukup geutarek ka. Itulah yang disebut husnul khatimah. Salah saboh cara untuk meuteumeung nyan, nyan seumayang hana peulumpoe nyan. Ha, meupat. Nyoe pat syarat nyang paleng pokok, seumbahyang. Ha. Jadi, meunan bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahagia. Kemudian, nyang ka habéh limong peukara, azeueb seksa dalam dunia jadi ureuëng nyang hana seumayang. Kemudian, wa ammal lati tusibuhu indal maut, fal ula annahu yamutu zalilan, wasaniyatu yamutu ja'ian, watsalitsatu yamutu atsyanan, walau suqiya biharud dunya ma rawa min atsyihi. Lhée boh azeueb watée keumeung maté ateueh ureuëng nyang hana seumayang. Nyang peurtama, maté dalam keuadaan hina. Dalam keuadaan Cit iteupeue di atau nanggroe hana göt maté jih nyan. Deuh. Macam-macam keadaan. Pokok jih watèe eu di ureueng, cit deuh nyan kon maté göt. Macam-macam, naudzubillah min dzalik. Geupeuleumah lé Allah bahwa dia bukan manusia yang baik. Geupeumaté lam keadaan hina. Iteupeue lé atau nanggroe. Manusia iteupeue. Nyan kon maté göt di pulan jih. Iteupeue. Ha, nyan teuh keu macam teuh maté bang kan. Ha, nyan teuh ka jeuet rahsia mantong. Hana buka-buka nyan. Nyang göt-göt nyang tunan peugah. Nyang hana göt hareuem peugah. Ka trép ék teupeue uroe. Tapi lam peungalaman bang keu ureueng keu na nyang macam-macam. Na nyang lagak hi keu nyoe. Na nyang tutah da-eu keu nyoe. Hana lagak keu nyoe. Ha, nyan nyan. Ha. Maté hina geukheun. Geupeuleumah hina ureueng nyan. Hina donya kon ka peuleumah. Jih teungoh akan hina lam akhirat. Di donya kon geupeuleumah. Watèe maté. Naudzubillah min dzalik. Maka supaya tanyoe bèk jeuet keu hamba hina lam akhirat teungoh. Dan bèk leumah keuhinaan tanyoe bak atau donya. Jaga seumayang limong watèe. Bèk teungoh-teungoh. Ha. Pertama. Yang kedua, maté deuk. Maté deuk. Kon maté karena deuk. Deuk watèe kamoe maté. Agak buta bajèe ubu, that saboh keupok, hana troe cit. Teutap deuk lagèe that. Nyang keulhèe maté grah. Ha? Na kan? Nyoe na ureueng maté sidroe. Nyoe jeuet peulajaran lôn peugah. Nyoe daerah Aceh Barat. Watèe maté keu mamang deuk maté. Hai cit maté. Peue lakèe bak keuluwarga, péng, péng, péng. Itu babah deuk maté. Péng itu. Ureueng kaya. Ureueng kaya. Nyang maté nyoe ureueng kaya. Hai, ipeurunoe pula, ipeukaté péng cit. Dudoe teuôt atra keuluwarga nyoe nyang item maté ngon péng, kacok péng peuleumah nyoe keudeh, jok nyoe keudeh. Lagèe cok péng saboh ikat ilayu bak-bak pada mubok maté. Nauzubillah min dzalik. Saboh ikat péng, ipeuleumah nyoe pat péng, pok maté. Nauzubillah min dzalik. Ha? Nyan peue alamat göt, peue hina. Ha. Nauzubillah min dzalik, nyan hayeu tadeungoe. Ka trép gobnyan bèk trok bak tanyoe. Ya. Kemudian, ha, nyoe kon cerita jameun, cerita ban. Nyoe lôn peugah tanyoe nyoe, hai kon ban that. Na lah ukuran 10 thon nyang ka likot. Ha. Kemudian, nyang pulang, nyang wa ammal lati tusibuhu fi qabrih, fal ula yudhayyaqu alaihi al-qabru hatta takhtalifa adla'uh, wa tsaniyatu yuqadu alaihi al-qabru naran yataqallabu alal jamar lailan wa naharan, wa tsalisatu yusallatu alaihi fi qabrih su'banun ismuhu Syaja'ul Aqra', ainahu min nar, wa dhfaruhu min hadid, kullu dhfar masiratu yaumin, yukallimul mayit, fayaqulu ana Syaja'ul Aqra', wa sautuhu mislu ra'adil qasif, yaqulu amaranillahu an udribaka ala tadhi'i salati subhi ila tulu'i syamsi, wa udribuka ala tadhi'i salati dhuhri ilal asri, wa udribuka ala tadhi'i salatil asri ilal maghrib, wa udribuka ala tadhi'i salatil maghrib ilal isya, wa udribuka ala tadhi'i salatil isya ilal fajar. Jadi, nyan tanyoe siksa watée maté. Kemudian, siksa lam kubu lhée boh. Dan lhée boh, yang pertama disempitkan kubur. Kubur lam keadaan sempit selama-lama. Kiban sempit kubur, hatta takhtalifa adla'uh. Sempit kubur sampai meurok tuleueng utok lagée nyoe. Nyoe lagée nyoe kubu, mulai phon tamong trok teubiet teungoh di uroe kiamat. Hana reunggang meubacut. Nyoe dosa tidak sembahyang. Han jeuet tabergerak meubacut. Wasaniyah yuqadu alal qabru naran. Dosa nyang keudua lam kubur, geupeukab apui lé Allah lam kubur. Nyang lagée cerita bunoe. Yuqadu alaihi naran. Dinyalakan api dalam kuburnya sampai kiamat. Ya. Wasalisah yusallatu alaihi fi qabri su'banan. Untuk siksa yang ketiga, dikirim seekor ular besar, ular botak, ya kan? Ular botak, uleue botak. Mana uleue botak? Uleue hana meutiték bak ulée. Hana meutiték bak ulée. Padahai uleue keu na titék bak ulée. Nyoe uleue nyoe hana titék, aqra, ya kan? Hana meutiték ulée. Ha, botak, sulah ulée jih. Nyan namanya syaja'ul aqra. Ha? Au ular botak. Aqra nyoe botak. Karena bak ulée jih hana titék. Nyan uleue nyan. Nyan kiban uleue nyan? Nyan uleue nyan ainahu min nar. Dua matanya dari api neraka. Nah, matanya. Adfaruhu min hadid. Kukunya dari besi. Jih meugukée lagée uleue naga. Meugukée. Nah. Ha? Kemudian suaranya seperti suara petir yang menyambar. Watée teumeutak geulanteue kiban tu. Nyang keu lheueh nyan tu uleue nyan watée marit ngon ureuëng hana teumayang lam kubur. Ya. Gohlom dikab, gohlom ipoh. Tingkat imeutu mantong, tanyoe tipe aneuk geulinyueng. Nyan dum syaja'ul aqra. Ular itu diutus oleh Allah Taala lam kubur untuk khusus menyiksa orang tidak sembahyang. Ureuëng hana seumbah, maka uleue nyan ipeugah bak manyét lam kubur, "Hai manusia, aku diperintahkan oleh Allah memukulmu karena kamu tidak sembahyang suboh hingga sampai terbit matahari, tidak sembahyang zuhur hingga masuk waktu asar, tidak sembahyang asar hingga masuk waktu maghrib, tidak sembahyang maghrib hingga masuk waktu isya, tidak sembahyang isya karena sampai masuk waktu suboh. Nyoe lôn geuyue poh kah sabé lé Allah sampai kiamat baru selesai." Nyan keuh nyan trok lam neuraka, dari satu sisi kubu tanyoe sempit, hana bisa bergerak, di lain pihak tanyoe selalu dipukul oleh uleue yang besar yang bernama Syaja'ul Aqra. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian, wa ammal lati tusibu indal khuruj minal qabri fi mauqifil qiyamah fashiddatul hisab wa sukhtur rabb wa dukhulun nar. Sementara lhée boh teuk siksa di akhirat, yaitu yang pertama watée siksa lam mahsyar. Peue siksa lam mahsyar? Syiddatul hisab, diperiksa dengan sangat berat. Periksa dengan periksa yang berat. Nah, periksa yang berat. Kon periksa tanggong-tanggong. Jawaban hajat geupoh lé malaikat. Lagée ibarat tanyoe ureuëng salah, idop ipeuliti, oh teupeugah salah rayeuk. Oh watée periksa ipeuliti, keu-keu gét-gét tanyoe. Dipoh. Kaya kan? Dipoh tanyoe, bak mambut dipoh. Lagée nyan lah bak teungoh dunia akhirat. Siksa nyang brat, pemeriksaan nyang brat, ureuëng hana teumayang lam padang mahsyar. Nyang keudua, wa sukhtur rabb, murka Allah. Allah sangat murka teungoh di akhirat terhadap ureuëng hana teumayang. Karena saking murkanya Allah, maka panggilan-panggilan, keluhan-keluhan, aduan-aduan ureuëng hana teumayang bak Allah sama sekali hana geupeuduli oleh Allah. Nah, kemudian terakhir, wa dukhulun nar, dimasukkan dalam neraka. Nyoe bicara masalah siksa. Asyik. Kemudian yang terakhir, mantong, yang teunang peureulée cit beutateupeue. Bunoe sebahagian ka lheueh taseubut, bunoe na limong boh keumeunangan ureuëng seumbahyang. Jadi meunyoe peureulée tanyoe udeb nyoe beuteunang, bék susah, peue mantong nyang teujadi ateueh tanyoe bék susah, dada tanyoe beulapang meunerimanya, sehingga hana beukeuluh susah, hana teubeuban deungon udeb, maka seumbahyang nyan jalan untuk mendapatkannya. Kemudian nyang keudua, meunyoe peureulée bak wajah tanyoe mangat teupancar cahaya orang-orang nyang saleh, maka seumbahyanglah. Maka seumbahyang nyoe akan memancarkan cahaya orang saleh pada wajah. Kemudian, nyang keutiga, ka lheueh tabeuet cit bunoe, ureuëng nyang seumayang jih akan teubebas dari azab kubur, dan watée uroe akhirat singoh akan geujok surat catatan hidup oleh malaikat rot jaroe uneuen, dan akan jak ateueh titi deungon cepat seperti kilat, dan masok syeuruga deungon tanpa hisab nyang brat. Jadi, na laén-laén lom, Bapak-bapak Ibu sekalian, seumanoe kareuna meuingat malam ka siteungoh 11, nyoe lôn rasa malam nyoe nyang meunyangkot deungon seumayang ban dua boh sisi ka lheueh teupeugah. Sisi keumeunangan dan sisi keurudi. Jadi, mudah-mudahan beuet malam nyoe beumeubri beukas bak até tanyoe, beuteubangon até tanyoe dari nyang tuwoe seumayang beuingat keu seumayang, dan nyang ka seumayang beuseumaken hati-hati deungon seumayang, sehingga kualitas seumayang tanyoe seumaken beutambah baik. Mudah-mudahan tanyoe seulamat dari ureuëng-ureuëng, dari keurugian kareuna hana seumayang, dan meumeuteumé keumeunangan deungon seumbah. Jadi, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marja' wal ma'ab. Nyoe meunyoe na teumanyong jeuet bèk. Silakan aja, tona. Watée siteungoh jeuem teuk. Na pertanyaan? Na, Bu. Ya, ya, akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Peue nyang perlu sampaikan, sidroe aneuëk nyang saleh dikirém doa keu ureuëng chik. Bandua ureuëng chik ka hana lé, atau keluarga. Kemudian, ureuëng nyang ka maté nyoe, baik ureuëng chik maupun keluarga, masa lam donya sesuai lagée bah bunoe, jiôh lam urusan ibadat. Ha? Ya. Jiôh lam urusan ibadat, seumayang cit le tan ngon na, bahkan puasa tan, bahkan buet-buet nyang larangan-larangan keubiasaan cit hana. Pakiban doa aneuëk sidroe nyang saleh, sedangkan gobnyan idéh di dalam keuadaan disiksa, dalam keuadaan haru-hara lam kubu lagée bak tanyoe. Pakiban keuh doa aneuëk nyang saleh nyoe keu nyang ditujukan, dikirém keudéh keu ureuëng chik jih, apakah nyan geuteurimong? Keu ureuëng chik, keu ureuëng chik. Chik. Keu ureuëng chik jih. Nyang saleh. Ya. Adakah ureuëng chik gobnyan, bunoe masa gobnyan. Ureuëng jahat jih kan. Ureuëng maksiat. Nyang saboh. Ya. Nyang keudua, ibadat rajin. Hana tinggai seumayang. Alam bah-bah laén pih hana tinggai. Nyang bah, meurangkak. Meurangkak komplek. Meurangkak komplek. Ibadat deungon maksiat berdua na. Apa mandua yakin. Nah, pokoknya na. Ya. Nyan pakiban Abu ibadat nyan, geuteurimong atawa hana geuteurimong ya. Nyan na mantong Abu. Nyoe peurtanyaan phon bunoe lôn jaweueb ngon hadih. Nabi na geukheun, "Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluh." Bila manusia ka maté, pahala amalan jih nyan hana lé meutamah. Pahala ibadat hana lé meutamah. Ka keuh ubé nyang na ipeubuet nyang keuh ubé. Hana meutamah lé. Watée lheueh jih ka maté. Keucuali lhée boh amalan jih nyang jipeubuet watée udeb, teutap pahala jih meutamah keu jih sampai jih maté. Pertama, sadaqatin jariyah, wakaf. Harta wakaf. Harta wakaf nyoe, nyoe hana na faedah. Selagi harta wakaf tanyoe nyang mantong na digunakan lé gob, setiap gob jak gunakan, jak peugöt buet keubaikan bak harta wakaf tanyoe, trok lé pahala. Beutôi lagèe nyoe tadi. Nyoe harta wakaf, ukuran, peue takheun, meutimete, aleue meutimete. Meunan ka kira ilèe. Setiap trok ureueng jak duek ateueh aleue nyang tanyoe wakaf nyoe. Peue jak duek, jak beuet, jak duek seumayang, jak peugöt ibadat. Nyan trok pahala ibadat ureueng nyan keudeh. Di sampéng pahala ibadat ureueng nyan trok keudeh, ijih meutamah lom pahala wakaf nyan. Jadi pahala wakaf nyoe kon tiga cuma. Kon tiga watèe wakaf ilèe watèe. Setiap trok ureueng jak pakai harta wakaf jih, ka meutamah lom pahala wakaf jih. Ha? Teuka trok ureueng laén lom, ka jipakai lom gob harta wakaf jih, ka meutamah lom pahala wakaf jih. Nyoe sampai barô abéh, oh harta wakaf nyan hana jeuet pakai lé. Makanya harta wakaf nyoe hanjeuet galak. Hanjeuet teurusak. Hanjeuet teurusak harta wakaf. Sebab nyan merugikan gob. Nyan amalan ureueng nyang wakaf. Ya. Maka berlakulah saboh huköm lam wakaf, hanjeuet reuloh harta wakaf, hanjeuet peubloe harta wakaf. Hanya berhati-hati. Berhati-hati ya. Ha? Ka. Kemudian yang kedua, ilman yuntafa'u bih. Ileumèe jih nyang diamalkan lé gob. Ileumèe jih nyang diamalkan lé gob, nyan amalan nyan kon hanya bak watèe udép menguntungkan jih, trok han maté. Lé contoh ureueng seumeubeuet, peubuet alèh ba jeuet, peubuet Quran, peubuet kitab. Setiap ureueng dimeuamai ngon ileumèe nyang tanyoe bri, nyan tanyoe meuteumé pahala. Berarti sampai ngon nyang meuteumé pahala taberamal keudroe, deungon tapeubuet keudroe, meuteumé lom pahala tanyoe ngon ibadat gob. Gob dibuet ibadat ngon ileumèe tanyoe, tanyoe meuteumé pahala. Nyoe pahala nyoe tidak terhenti dengan maté. Trok han maté. Setiap ureueng dimeuamai ngon ileumèe nyang jok, nyang lagèe sidroe teungku peurunoe beuet Quran gob. Umpama ilèe, teungku beuet Quran. Maka asai na ureueng dibeuet, ureueng nyang beuet Quran nyan, ibeuet Quran, nyan pahala beuet Quran kon keu jih mantong meuteumé, juga meuteumé keupada gurunya nyang peubeuet Quran meunan. Meuteumé. Nyan terus menerus sampai trok han maté. Ha. Ka nyan, padahai nyang beramal kon jih, atau jih nyang beribadat, murid jih. Nyan murid jih nyan karena ijeuet ibeuet dek ngon jih, maka nyan geukira buet jih. Maka buet murid, buet jih geukira. Maka Allah geujok pahala keu guru, sebagaimana geujok pahala keu murid. Ha. Nyang keulhèe, waladin salihin yad'u lah. Aneuk nyang saleh, nyang senantiasa geumeudoa keupada keudua orang tua. Nyoe aneuk nyang saleh nyoe, jangankan doa, ibadat jih peugöt nyoe, peue mantong jipeugöt, trok pahala keu ureueng cit. Tameuseudeukah tanyoe, pahala seudeukah tanyoe nyoe na ureueng cit. Hana taniet pahala seudeukah keu ureueng cit. Cit taniet keu untuk droe. Di mak ngon ayah tanyoe meuteumé cit. Ubena nyang meuteumé tanyoe, donan meuteumé ureueng cit tanyoe lam kubu. Ya. Peue lom mantong cit ka tameudoa khusos keu gobnyan. Nyan cit ka bulat-bulat keu gobnyan. Nyoe ibadat tanyoe, hana taniet keu gobnyan. Teutap meuumpok keu gobnyan. Dit na meuteumé keu gobnyan. Ubé tateumé tanyoe. Dum nan geujok lé Allah keu gobnyan. Maka keumbali keu bunoe. Maka meunyoe aneuk saleh nyoe tinggai donya, bisa-bisa mak ngon yah nyang maté mak tieb bunoe bisa jiteubeubaih dari seksa karena amalan anaknya, karena ibadat anaknya, kon karena ibadat droe. Mengalir. Makanya peureulèe aneuk saleh. Ha, peureulèe. Nah, ka kan? Ha, kemudian masalah kedua. Masalah kedua, masalah Ureuëng tabe rajin, teumayang ngon buet maksiet, mandua rajin. Lheueh teumayang jak ceumeucue. Keunan. Ya, bang. Bagaimana? Ya. Nyan pakiban ureuëng nyan. Keu nyan kan? Nyan ureuëng nyan meunoe. Nyan meunyoe nyan buet, nyan bukti bahwa teumayang jih nyan gohlom geuteurimong lé Allah. Kon hana sah, hana geuteurimong. Meunyoe hana geuteurimong, putroe kunci tanyoe meukeudroe dan pahala nyan. Oh, teumayang tanyoe hana teupeu na ada kunci. Meukeudroe teuh. Mungken nyan, nyan. Maka oleh karena nyan uroe nyoe, berusahalah tanyoe dan beribadat, dan kon sekedar ibadat nyoe sah mantong, beugeuteurimong ibadat nyoe lé Allah. Supaya mangat na faedah untuk droe tanyoe ibadat nyan, dan na faedah kepada kedua orang tua tanyoe. Sebab Tuhan geukheun lam Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Teumayang nyoe bila ka geuteurimong lé Allah, hana lé ureuëng teumayang jipeugét salah. Sebab han céng lé bak até, soe nyang tham até jih untuk peugét salah, teumayang. Pajan teumayang nyoe ijaga tanyoe bak buet salah, ketika teumayang tanyoe diterima oleh Allah. Meunyoe teumayang hana geuteurimong, hana meutheun buet salah, beutôi teumayang lagée. Nyang keu cerita pun, nyang hana meutheun buet salah. Nah, ka, na lom. Habéh. Hana lé, ya? Kiban ibadat tanyoe lam buleuen Ramadhan nyoe agak jeuet beuklah nyang tinggi dari nyoe. Sabab na geudeungoe nyoe, meunyoe ureuëng puasa lam buleuen Ramadhan nyoe na lhée boh golongan. Yang pertama, puasa orang awam dan bagaimana orangnya. Dan yang kedua, puasa orang kawan. Bagaimana orangnya. Dan yang ketiga, puasa Belum. Sebentar lagi. Mana celana? Kainnya. Kain. Pasang kain. Dek, dan bubuk-bubuk situ di kain itu. Bék tamita pahala beungosa. Sabab na lôn nyoe. Siap. Meunyoe tapeubuet sunat wajéb keu lôn ikhlas, dosa tok nyoe. Nyoe buleuen Ramadhan depan. Nah, bagaimana jalan keluar? Dan yang ketiga, bagaimana takwa di atas ilmu. Jadi meunoe. Nyoe. Tapeubuet nyoe kan na jenjang-jenjang. Lam berpuasa nyoe na jenjang-jenjang. Mulai jenjang nyang bawah, menengah, dan tinggi. Jenjang nyang paleng bawah nyoe wajéb bak puasa, beusah puasa, beusah puasa. Nyoe wajéb. Óh tapuasa beusah, paleng kureueng beusah. Bék lheueh tapuasa tan sah. Meunyoe kutika tapuasa hana sah, hana puasa. Nah, tapuasa beusah. Cuma pahala goh teuntée na óh watée sah. Puasa ka sah, pahala goh teuntée na. Meunyoe hana sah, ék na pahala? Kenyang makan? Hana. Hana pahala. Puasa beusah nyoe wajéb huköm. Meunyoe hana sah puasa tanyoe, dosa tanyoe ngon Allah. Nah, walaupun tan pahala. Hana lé meudosa tanyoe. Ngon azeub hana lé, hana ka glah tanyoe. Azeub karena puasa, azeub puasa ka bebas tanyoe, ka aman tanyoe bak azeub puasa. Kutika puasa tapeubuet nyoe sah. Maka untuk meungasah puasa, peureulée tanyoe beutateupeue cara-cara puasa. Dan beutateupeue nyang peubateue puasa. Meunyoe cara puasa dan peubateue puasa hana tateupeue, hana ngon peue takeumeue sah hana sah puasa. Takira-kira sah, padahai tan sah kadang-kadang. Ha. Maka untuk sah puasa, hanya deungon beugét, supaya tanyoe mangat bék keunong seksa ngon puasa bak Allah, keunong azeub ngon puasa. Pertama, tiep malam wajéb beuna niet puasa. Nyang bék dudoe sagai. Ya kan? Ha. Nyang keudua, jaga nyang peubateue puasa. Bék sagai peugah. Sabab bila nyoe ka roh meupeubuet, saboh jeuet meupeubuet, hana lé puasa. Mata teuh nyang peubateue puasa. Pertama. Ha, pertama, nyang peubateue puasa, makan, minum. Nyan bék kerjakan dalam puasa. Ha, makan, minum. Nyan nyang peugah pokok-pokok mantong. Sabab nyoe taurai peugah teuk ka poh 12 gohlom selesai ya. Nyan peugah bak-bak mantong. Ha, nyoe pokok-pokok. Nyang keudua, bék lakukan hubungan suami istri di saat tanyoe sedang berpuasa. Sabab bersetubuh batal puasa. Batal puasa. Dan ceulaka lom, lheueh bateue teuk keunong ganjaran lom, payah bayeue kifarat. Peue kifarat? Puasa 60 hari berturut-turut. Ka ék keureuja, di uroe reuloh payah gita batal lom. Ha. Jadi, jimak batal puasa. Nyang keudua, nyang keudua, bék lakukan, jangan melakukan onani. Muphom onani? Muphom? Hana muphom? Kiban tapeugah nyoe? Ha? Oh, hana muphom? Muphom kan? Nyang hana dan nyang bak muphom lagi ni. Hana juga. Dan nyang bak muphom lagi ni. Oh, latang onani nyan. Ha. Bék peugét onani. Dah. Nyang keulhèe. Ha. Hanjeuet tanyoe rhot lam junub kareuna teupèh kulét ureueng agam ngon ureueng inong nyang kon mahram seucara langsong. Rhot lam junub. Teujadi junub nyan pasai nyan. Pasai teupèh kulét ureueng agam ngon ureueng inong teungoh hana beulapéh, nyang kon muhrim. Padum boh ka? Lhèe. Nyang keupeuet, ha, bèk peubuet peugöt-peugöt muntah. Peugöt muntah. Makna peugöt muntah, tapeugöt saboh buet untuk muntah. Bila muntah, batal puasa. Tapi meunyoe muntah nyan kon muntah tapeugöt, cit trok keudroe hai tateun, lagèe ureueng mumang, ureueng mabök. Ha, keu nyan kan? Mabök moto, mabök laôt, mabök macam-macam, mabök-mabök lah. Ha. Muntah. Muntah cingok hanjeuet ka muntah mabök. Nyan hana peue, hana bateue puasa. Teumasok ureueng inong bak awal-awal masa keuhamilan, keunan nyang mabök ladôm, muntah-muntah, nyan hana peue, hana bateue puasa. Sabab nyan kon muntah tamita. Cit teuka hai tatheun. Padum ka? Peuet. Limong, ah? Limong. Nyang keunam, tidak melakukan memasukkan benda dalam rongga melalui lubang yang terbuka. Lagèe gègè geulinyueng, hanjeuet. Gègè-gègè idông, nyan hanjeuet. Ha? Ha, pokoknya pat-pat ngon reuhong tuboh, taculok benda lam reuhong nyan. Nyan batal. Ha, nyan lagèe contoh, lagèe tanyoe teuk, lagèe tameuwudhu, boh ie lam idông, tarek. Nyan bateue puasa. Meunyoe leupah tarek, bateue puasa. Karena ka tapeutamong ie lam idông, idông nyan ka reuhong. Ha, batal puasa. Ha. Jadi, nyan nyang peureulèe jaga, tanyoe watèe tapuasa, jaga nam macam. Karena nyang nam boh nyan batal puasa. Bila watèe malam na taniet, kemudian watèe uroe na tajaga nam macam, nyan ka sah puasa. Ka sah puasa. Ma pahala gohlom teuntèe. Untuk mangat meuteumé pahala, kiban cara? Pertama, jaga ata tujoh boh tanyoe beuet bèk tuwoe niet, bèk peugöt nyang nam macam, tamah dua boh teuk nyang untuk na pahala. Peue dua boh teuk? Bèk peugöt buet dosa dan buet sia-sia. Ha. Maka lam puasa, tanyoe hanjeuet peugöt maksiet. Peue maksiet narit, peue maksiet mata, peue maksiet geulinyueng, peue maksiet jaroe, peue maksiet pruet, peue maksiet aki. Nyoe jaga. Anggota tuboh tanyoe nyoe bèk teuseuntuh deungon maksiet seulama tanyoe seudang beupuasa. Nah, maka bèk that duek-duek bak keudè. Meunyoe puasa nyoe, ban taduek bak keudè teuk, pulang keudè binéh jalan lagèe nyoe. Jika ada that peue tarueng jak di jalan. Ataupun le that peue teudeungoe, hana teupeugah keudroe, teudeungoe gob peugah. Paleng kureueng, narit nyang sia-sia, beurangkat cèt langèt tutong hana mampu. Nyan narit sia-sia keuh. Lheueh teupeugah 2 jeuem, bak Allah boh geukira, meubacut hana nilai ibadat. Nyan narit nyang model-model nyan, bèk marit teungoh puasa. Meunyoe keumeung tanyoe beuna pahala puasa. Maka tanyoe bèk ada that peue teumanyong. Kadang-kadang tu teungoh jak, ya, teungoh tajak, meupat ureueng keumawé. Ka tanyong, peue teuka keumawé? Peue tanyong keumawé, cit ka tahu cit tinggai keumawé. Nyang penting dia. Ha? Ataupun peue teungoh peugah, cit ka ada peue-peue jih. Tatanyong, sia-sia. Ataupun karena nyoe dua watèe ka meutem jak u blang. Di ureueng mat moto mau ka peugah. Ilôn bunoe, kumoe ureueng blang boleh, rab geulah lôn bunoe pakriban. Igulé moto bunoe, ipek kayèe. Peue-peue peureulèe peugah bak gob. Tanyoe meugulé moto ipek kayèe. Peue peureulèe cerita bak gob. Lheueh teucerita nyan peue na nilai kebaikan keu geutanyoe. Na nilai ibadah bagi geutanyoe peue. Hana teupeu. Itu bahasa sia-sia. Cuman uroe nyoe, karena cit ka lagèe nyan udép tanyoe. Tanyoe piôh teumpok ureueng nyang hana meurakah pih hai tateuet. Nyoe meunan cara bèk rhot meumarit narit sia-sia, apalagi haba maksiet, satu-satunya jalan adalah beuleu meu'en di rumoh daripada di luwa rumoh di saat tanyoe teungoh puasa. Di rumoh. Nyan keunoe. Nah, oh, meunyoe han jak keudéh u blang-u blang deh, ka duek-duek deh keunoe. Nah. Lagèe nyan cara jih. Trok keudéh u blang, bèk cit jak peugah buet nyang hana guna. Bèk teuk kalon, kalon nyang sia-sia hana, peugah nyang sia-sia hana, deungoe pih tan ka hana sidroe. Trok keudéh peugah buet sia-sia, saban cit. Saban cit trok keudéh. Nah, jadi nyoe keupeuntengan jih. Jadi, bebaskan puasa tanyoe daripada maksiat, maksiat apa saja. Ha? Nyan teumasok watèe buka puasa jaga that, bèk sagai rôh teubuka ngon barang hareuem, barang syubhat, nyan gadôh pahala puasa meunoe. Ha. Jadi lagèe nyoe cara tanyoe untuk mendapatkan pahala puasa. Bila dua peukara nyoe ka ék tabersihkan anggota tuboh tanyoe nyoe daripada dua peukara nyoe, baru na pahala puasa tanyoe. Tapi seulama tanyoe gohlom mampu tabersihkan diri tanyoe daripada nyang dua peukara bunoe, maksiat dan sia-sia, seulama itu pula tanyoe hana meuteumeung pahala watèe tapuasa. Mampu cit nyoe meuteumeung, meunyoe na sah puasa tanyoe, glah tanyoe bak azeub puasa. Nyang kubé hana meuteumeung, na nyang teupeu. Ha, ka. Pulang meunan. Nyang keudua apa? Meunan. Nyoe keu buleuen maghfirah. Buleuen amphon. Nyoe tanyoe bèk manfaatkan. Nyoe hana peue buleuen amphon desya, hana peue hana desya. Ai cit buleuen amphon desya. Berarti hana peue, bèk meunan kata bulan nyan. Nah, nyang ka salah. Nyoe lagèe nyan tacok sikap. Karena buleuen nyoe buleuen amphon desya, maka jaga that bèk tajeuet desya lam buleuen nyoe. Nyoe beungèh that Allah Taala. Nyoe buleuen suci. Allah geupeuamphon desya nyang ka na. Budak tanyoe tamah desya lam buleuen puasa. Nyoe kan beungèh. Jadi, mengotori kesucian bulan Ramadan. Mengotori kesucian bulan Ramadan. Maka jaga desya-desya bunoe. Bèk teujadi tanyoe lam bulan Ramadan. Apalagi teungoh di saat tanyoe sedang berpuasa. Nyan jaga that-that. Oleh karena itu, maka buet-buet nyang jeuet keu desya, bèk peugöt seulama tanyoe teungoh lam bulan Ramadan nyoe. Teumasok tanyoe rhot lam desya rhot taibadat. Kiban desya lam taibadat, tatinggai wajéb, tapeubuet meudesya. Maka tu lagèe tanyoe-tanyoe nyoe nyang mantong meurasa diri na seumayang nyang gohlom abéh takada, maka watèe trok bulan Ramadan jak keunoe meuseujid, bèk seumayang tarawèh. Dilikot imum seumayang tarawèh, tanyoe tapeugöt seumayang kada. Ma bèk deuh plang-pleueng, kada mantong seumayang-seumayang ngon dua rakaat. Nyang keu tuboh laju takada nyan. Nah, lagèe nyan. Takada tuboh laju tanyoe dilikot imum seumayang. Bèk seumayang tarawèh. Seumayang ureueng nyang gohlom seuleusai seumayang kada, hanjeuet peugöt seumayang sunat apapun. Hanjeuet peugöt. Meunyoe jipeugöt, beudesya hukôm. Ha. Oh, takheun teuk, maka hana meuteumé seumayang tarawèh bagi. Hai pahala ibadat wajéb leubèh rayeuk daripada pahala ibadat sunat. Seumayang tarawèh sunat. Kada seumayang buat rayeuk jih pahala. Mampu teumakot tanyoe hana seumayang tarawèh. Ai seumayang suboh tanyoe. Seumayang suboh. Watèe tadi imum tadi tanyoe, watèe geuradap tarawèh ni, watèe batuk teuh, bèk tayang imum teuh. Kan? Jinoe takada suboh ilèe mantong. Trok rumoh teuh takada pulaén teuma. Jinoe meusimalam padum boh. Kon lheueh tanyoe 12 boh, 12 uroe tuboh. Simalam tajak meuseujid, meunyoe taseumayang tarawèh, meunyoe taseumayang suboh, ilikot imum tarawèh, glah 12 uroe tuboh. Sabab saboh tiga, peue nan, tarawèh nyoe kan 10 ka saleuem, 10 ka takbir kan, 10 uroe tuboh. Tamah witir ban teuk 2 uroe teuk. 12 uroe. Tiep malam seuleusai takada 12 boh tuboh tanyoe. Tiep malam 12 boh tuboh. Ma watèe imum teuk geuradap tarawèh, taseuôt, dapat taseuôt. Ma tanyoe hana seumayang tarawèh. Nyan tilaweuet, tilaweuet nyan hana meucéh bu seumayang tarawèh. Agak hana seumayang tarawèh, jeuet takheun tilaweuet nyan. Sallallahu alaihi wasallam, pun cit seumayang tarawèh. Cit sunat beuleum tilaweuet keu Nabi. Ramé Utsman, bantu nak. Kah hana Utsman tu kah bagi paham. Hah? Ramé Utsman qadha. Ramé Utsman qadha. Boh, kah hana Utsman tu kah hari ni bagi paham. Hana mubah. Ita nyoe hana igom na itu imum kan tarawih ke sembahyang. Bèk-bèk kadang-kadang di imum itu boh kadang. Ka hana ka keu macam buat. Meunyoe barang hanjeuet agak lé teupupuk tahan aja ngoi cuma pupuk. Kon bèk teupupuk. Nyoe bèk-bèk tu tanyong bak imum. Nyoe pun takeumata malam nyoe pun. Tanyong bak imum. Keunan imum pih kata. Nyoe geudong keu imum, keu imum tarawih. Teungku nyang gohlom teureutée kata, hanjeuet teuma jeuet tarawih. Teuma teuba cit mah bèk peugah-peugah bak makmum. Nyan rahsia pribadi, hanjeuet peugah bak gob. Rahsia pribadi. Bèk tapeudeuh bak gob. Teuma tanyong makmum lagèe nyan cit. Bèk that tapeudeuh bak gob, takata teuba. Keu droe teuma mantong. Hana meutuah teupeu dia kata teuba. Bak watèe lheueh imum lheueh tanyoe. Meuteulaweuet imum meuteulaweuet tanyoe. Hana meutuah teupeu. Bèk tameukeunong. Meunyoe ka imum hana geumeukeunong, tanyoe hanjeuet meukeunong cit. Hanjeuet meukeunong. Dek tanyoe wajéb itat buet imum. Nyan imum geuteujot, tanyoe wajéb teujot, hana meukeunong. Ah, lagèe nyan. Subuhi. Oh, bèk, taikot lah. Mangat meuteumé pahala berjamaah. Taikot. Ka, ka? Ka. Kemudian nyang keulhèe, takwa ateueh ileumèe. Makna takwa, peue arti takwa? Makna takwa, tapeubuet nyang geuyue lé Allah lagèe atoran. Tatinggal nyang geularang lé Allah deungon atoran. Nyan takwa keuh. Ma untuk mangat tatu'oh atoran kon payah beuet. Nyan hana beuet kiban tatu'oh. Nyan lagèe tanyoe telah saboh nyang geuyue lé Allah, teumayang. Nyan kon ban ka teumayang ka takwa. Hana teuntèe. Barô teumayang nyang takwa jika tateumayang ngon atoran. Teuntèe payah tabeuet ilèe, pakriban cara teumayang, padum boh cara teumayang, padum boh rukon teumayang, padum boh nyang peubateue teumayang, padum boh nyang meukrôh lam teumayang, padum boh nyang sunat lam teumayang. Tapeubuet teuk sesuai ngon atoran. Itu barô geukheun peubuet peurintah, peubuet turot. Jadi, kesimpulannya, peubuet peurintah barô geukheun peubuet peurintah kutika tapeubuet nyan deungon, meunyoe meunan amalan tanyoe teuduek ateueh, nyoe keuh makna kheun takwa ateueh ileumèe. Lam bahasa tanyoe, takwa itu terwujud dengan, meunyoe hana ilmu, hana takwa. Ha, hana takwa. Ha, buta beukata seumayang. Meunyoe ileumèe seumayang hana, tidak ada seumayang itu. Tapuasa, meunyoe ileumèe teuntang puasa hana, tidak ada puasa itu. Ha, bah. Jadi, ilmu lah yang paling utama. Maka oleh karenanya, maka tanyoe bèk peurasa enteng beuet nyoe. Ha, teuma han glah tanyoe ngon suroh larang Allah bila talakukan tanyoe mandum kon deungon, han glah tanyoe. Jadi ka habéh. Ka habéh, eh? Jadi nyoe ka poh 11, bèk jula that mati kuah-kuah deh. Nyoe bak keuchik pih ka gok meumunoe na rencana meupeugah haba dua kali. Nyoe ulôn tuan ka habéh, nyoe tateuk mic nyoe lôn jok bak keuchik. Maka jinoe mungkin bak lôn tuan sampaikan nyan bunoe kadang-kadang na nyang hana paih. Salah. Meunyoe nyan salah, lôn lakèe meu'ah. Meu'ah, meu'ah. Nyan berarti tanpa lôn sengaja ataupun itulah kelemahan lôn. Maka ateueh nyang salah nyan, bèk neumat, bèk neucok nyang salah nyang lôn peugah. Nyang neucok, nyang beutôi nyang lôn peugah. Maka jinoe, tiga lom tameudoa, Peue tameudoa ilée, peue peugah haba keuchik ilée. Doa ilée, peugah haba keuchik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana Allah pada malam yang berbahagia ini masih diberikan kita umur panjang, sehat badan, sehat pikiran, sehingga kita dapat berhadir pada rumoh Allah nyoe dalam rangka melaksanakan kewajiban kita bersama, yaitu melaksanakan majelis bulanan. Na seulaweuet beserta saleuem hana dua-dua cit mari saban-saban sama-sama geutanyoe sanjung sajikan penghulu alam Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Baginda ka geuba geutanyoe banmandum dari alam jahiliyah pada alam Islamiyah, dari alam kebodohan kepada alam yang berilmu pengetahuan, sebagaimana yang geutanyoe nikmati dan konsumsi pada saat-saat yang berbahagia nyoe. Takzim ulôn tuan yang lôn hormati Al-Mukarram Abon Abu beserta keluarga, dan yang lôn hormati Ketua Tuha Peuet beserta seluruh anggota yang ka berhadir, seluruh aparatur gampông, dan yang teristimewa kepada ayah-ayah ulôn tuan, mak-mak ulôn tuan, kak-kak ulôn tuan yang ka berpartisipasi hadir mengikuti majelis ilmu nyoe. Mungkin karena mengingat watée, ulôn tuan ada beberapa hal yang pingin ulôn tuan sampaikan. Yang pertama, mungkin menyangkut dengan dua uroe teuk tanyoe akan menghadapi puasa. Tentu jih, dalam hal nyoe, lôn perlu menegaskan kembali keunoe nyang bahwa sajih untuk menyangkut masalah puasa, nyoe tanyoe teutap satu komando, yaitu kembali pada abu-abu dayah. Jadi, kon taseutôt pemerintah, tapi taseutôt komando daripada abu-abu dayah. Karena ada beberapa dari masyarakat tanyoe bertanya-tanya, maka jih yue jak beuet. Mangat muphom, baru jih tajaweueb. Arti jih, bék lé na bahasa ka deuh buleuen beucok u baru puasa. Ini diupayakan ke depan, nyoe bék lé na iteubiet dari babah ataupun dari mulut enggak awak meunasah rayeuk, tersebar sampai keluar. Arti jih ini perlu diklarifikasi yang bahwa sajih menyangkut dengan tacok puasa tuha dan tabuka teungoh uroe raya tetap di bawah satu komando, yaitu ulama-ulama dayah. Nyoe perlu lôn pertegas dan perlu kita kuatkan yang telah dilakukan oleh ulama-ulama geutanyoe yang memang katakanlah itu sampai di MPU Kabupaten Aceh Barat itu juga ada hal tersebut isu. Sehingga ini perlu saya klarifikasi. Karena ban-ban nyoe termasuk lôn perwakilan KW 16 diundang u MPU Aceh Barat dan dihadiri oleh MPU provinsi. Yang kedua, juga ingin lôn sampaikan yang bahwa sajih, untuk singoh beungoh nyoe, Teungku Ham, talakukan gotong royong untuk tapeubersih. Bagi masyarakat nyoe jeuet melakukan pembersihan di lingkungan rumah masing-masing, dan bagi aparatur gampông, pengurus majelis, pengurus masjid nyoe hadir keunoe masjid untuk talakukan pembersihan masjid, pat-pat nyang mungkin untuk talakukan. Karena mengingat mak megang teumeuti umum hari Minggu. Jadi, bék tacok lé watée uroe Minggu, singoh ka terganggu, na kesibukan masing-masing. Oleh nyan, lôn instruksikan juga kepada pemilik-pemilik kios, warung, nyoe harap kerjasama yang baik dalam seumayang taraweh, dalam buleuen puasa, nyoe harap neutôp banmandum dan neubuka kembali setelah selesai solat tarawih. Hana alasan, "Ureueng inong lôn han jeuet jak seumayang taraweh," hana. Karena ban ka tabuka sigohlom tumpôk. Jadi, untuk kenyamanan tanyoe banmandum, Mungkin lôn sampaikan secara resmi pada malam nyoe dan surat akan menyusul untuk dan tolong sampaikan pada masyarakat yang memiliki kios yang mungkin hana sempat hadir pada malam berbahagia nyoe, nyoe tulông budaya nyan budaya hana gét. Arti jih ka hana tajak di rumoh bèk tapeugah lé keudè. Arti jih tatôb keudè setelah